Ecol Unicon jest czołowym polskim producentem rozwiązań dla ochrony wód. Wierzymy, że każdego dnia możemy przyczyniać się do poprawy środowiska naturalnego. Dlatego w interesie środowiska działamy bez kompromisów, wykorzystując posiadane doświadczenie, wiedzę i kompetencje naszej kadry inżynierskiej. Posiadamy 4 zakłady produkcyjne w Polsce, szeroką sieć doradców techniczno-handlowych oraz ekip serwisowych i wykonawczych. Nasze produkty z sukcesem eksportujemy również na rynki zagraniczne do 22 krajów na całym świecie. Przez 25 lat zamontowaliśmy około 10 000 pompowni i tłoczni ścieków,
Zbudowaliśmy 520 zbiorników retencyjnych. Dostarczyliśmy ponad 28 000 separatorów substancji ropopochodnych oraz 420 oczyszczalni ścieków. Z dumą możemy powiedzieć, że średnio w każdym powiecie w Polsce aż 100 naszych urządzeń przyczynia się do ochrony wód, a naszymi rozwiązaniami wsparliśmy ponad 50 000 klientów. Produkujemy i dostarczamy rozwiązania dla infrastruktury miejskiej, drogowej oraz przedsiębiorstw prywatnych, zbiorniki retencyjne Hydrozon, separatory i osadniki, pompownie wód opadowych, pompownie i tłocznie ścieków, oczyszczalnie Biofit oraz edukacyjne parki wodne Hydrofan. Oferujemy również usługi serwisowe, modernizacyjne i wykonawcze. Wszystkie te rozwiązania wspiera nowoczesny system Boomerang Smart, służący do efektywnego zarządzania pracą urządzeń i obiektów w systemach WODCAN. Ochrona środowiska wodnego jest istotna dla życia całego społeczeństwa. Rola Ecol Unicon to nie tylko realizacja celów biznesowych, to sztuka ochrony wód. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy słychać nas? O, fajnie. Poczekamy jeszcze może chwilkę, bo widzę, że jeszcze tutaj rośnie grono uczestników. Ponieważ nie ma jeszcze wszystkich, to pozwolę sobie na mały żart. Ja nazywam się Przemysław Dębski. Jestem kierownikiem serwisu w firmie Ecol Unicon. To jest Sebastian Siwierski. Jestem menadżerem strategicznych handlowych w Ecol Unicon na terenie województwa łódzkiego. Jesteśmy, jak Państwo widzicie, więc widzę też spore grono znajomych, wyświetlających się uczestników, więc postanawiam tutaj nawiązać do naszego zdjęcia na LinkedInie i na Facebooku. Drodzy Państwo, nie martwcie się, Sebastian żyje, a ja nie byłem na jego pogrzebie. Dzisiaj mam nadzieję, że wyglądamy trochę lepiej niż na zdjęciu, ale opowiemy Wam Państwo dzisiaj o naszych tłoczniach ścieków. Postaramy się przeprowadzić taką krótką analizę techniczno-ekonomiczną, pokazując jakie są różnice, nie negując każdego z urządzeń, bo każde ma swoje miejsce w sieciach kanalizacji sanitarnej czy deszczowej, czy technologicznej. Natomiast warto, myślę, tych parę aspektów sobie gdzieś zapamiętać z tej naszej prezentacji i decydując się na urządzenie, późniejszą eksploatację, wybrać konkretne rozwiązanie. A ja dodam jeszcze z racji tego, że obydwoje pracujemy już kilka ładnych lat w firmie. No, kilkadziesiąt. I mamy w jakiś tam sposób doświadczenie i każdy ma swoje przemyślenia i pomysły. Czasami będziemy prezentację prowadzić razem, czasami będziemy sobie grzecznie wchodzić w słowo i wymieniać się myślami. No właśnie, to od razu przepraszamy. Mam nadzieję, że się nie pokłócimy, jak będziemy mieli odmienne zdanie, ale ja dzisiaj reprezentuję serwis, kolega sprzedaż, można powiedzieć produkcję, więc gdzieś ten nasz produkt łączy się na końcu u inwestora, eksploatatora, wcześniej oczywiście u projektanta, więc myślę, że tutaj do jakiegoś porozumienia w naszych dyskusjach dojdziemy. Oczywiście. No i cóż, agenda. Porównamy sobie urządzenia pompowe dosyć szybko. Właściwie mógłbym powiedzieć, że obejrzeliście Państwo film. Jak obejrzeliście Państwo film, to w sumie moglibyśmy zamknąć naszego laptopa i pójść do domu, bo tam była pokazana i praca pompowni, i praca tłoczni, więc w dosyć czytelny sposób, ale jednak gdzieś tam Wam wskażemy pewne aspekty. Typy konstrukcji tłoczni, tych, które produkujemy my, budowę i zasada działania tłoczni pokrótce, chociaż mówię też filmy dostępne są czy na YouTubie, czy na naszej stronie, można sobie zobaczyć już szczegółowo dokładnie pracę i tutaj nie będziemy się skupiać już dokładnie na tych elementach, gdzie wpada, gdzie wypada, bo to są rzeczy dla wielu z Państwa oczywiste, a mówię dla tych osób, które będą chciały zgłębić wiedzę, zawsze zapraszamy na naszą stronę www lub do innych mediów. Lub też do bezpośredniego kontaktu z danym przedstawicielem. Tak, którzy są dostępni w Polsce w różnych miejscach, więc
ale startujemy. Zalety eksploatacyjne, inwestycyjne też powiemy, tutaj troszeczkę przewagi tłoczni względem innych rozwiązań na rynku. No też mamy się czym pochwalić, więc pokażemy to. No i na koniec kilka realizacji takich, gdzie jesteśmy, jak to wygląda w rzeczywistości, nie na wizualizacji, żebyście Państwo mogli to sobie zobaczyć. OK, i teraz przejdziemy sobie do porównania takiego prostego. Widzicie Państwo dwie ilustracje. Pompownia nasza i tłocznia. I teraz tak, jedno i drugie służy do tego samego, czyli do podnoszenia ścieków, wody, innego czynnika płynącego niżej, gdzieś na wyższą wysokość i na transportowanie tego na dużą odległość. Czyli obydwa układy są ciśnieniowe. Co je rozróżnia? Tutaj w tym pierwszym widoku, oczywiście tylko zaznaczymy, później przejdziemy do szczegółów. Widzimy pompownię, zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy Państwo widzicie mój kursor, bo właśnie ostatnio mazałem tutaj po swoim ekranie, a nikt nie widział kursora, ale chyba muszę tu jednak zrobić wskazanie. No i właśnie, nie wiem, widzicie Państwo mój kursor? No właśnie. No nic. Ciśnij jeszcze tutaj. Jeszcze raz spróbuję. A teraz czy Państwo widzicie? Jest. O, Okay. super. No, łatwiej będzie nam troszeczkę wskazywać. No więc mamy tutaj przepompownię. I teraz tak, to co Państwa tutaj, na co Państwo powinniście zwrócić, jesteśmy na żywo, właśnie ktoś na zakładzie wszedł. Musimy sobie taką tabliczkę, Sebastian, założyć. Trwa sesja, nie przeszkadzać. Cóż, tutaj mamy naszą tłocznię i to, co charakteryzuje to i co jest właściwie takim głównym elementem tutaj rozróżniającym, to to, że w pompowni macie Państwo, ja często będę używał tego słowa, żebyście je zapamiętali, tego zdania, otwarte zwierciadło ścieków, a tu mamy przestrzeń ścieków zamkniętą w zbiorniku, nazwijmy go na ten moment retencyjnym, który retencjonuje te ścieki, czyli tu mamy układ, gdzie mamy bezpośredni kontakt z czynnikiem ściekami, a tu mamy to zamknięte wszystko w jednej komorze. Oczywiście tutaj widzimy też, żeby Państwu jakby troszkę pokazać, już opowiedzieć więcej, potem zobaczycie na ilustracjach. Tutaj pompownia jest kompletna, tu widzimy tylko moduł tłoczni. Ten moduł tłoczni oczywiście może być w korpusie. Tu oczywiście dobrze, postaram się tutaj nie skakać. Tu w tym przypadku ten korpus właśnie może być w tłoczni, w dowolnym korpusie, może być nawet w budynku, bo takie przypadki są umieszczone gdzieś. Także to jest dowolność jakby zastosowania tego. Tu mamy typową Co pokażemy w dalszej części prezentacji. Dobra. Teraz tak, jeżeli chodzi o przepompownię i tłocznię, jak tutaj Państwo widzicie, pompownia ma dość szerokie spektrum, jeżeli chodzi o medium, które transportuje i pompuje, czyli mogą być to ścieki sanitarne, wody opadowe, różnego rodzaju ścieki ogólnospławne czy też technologiczne. Odpowiednio do rodzaju medium dobieramy pompy, wyposażenie i wszystkie rzeczy związane z budową pompowni. Tłocznia natomiast dedykowana jest ściśle i tylko i wyłącznie do ścieków sanitarnych, gdzie zachodzi idea rozdzielenia frakcji stałych od frakcji ciekłych poprzez separator, czyli tak naprawdę idea działania tłoczni. Czyli to jest taka już podstawowa różnica. Pompownia ma szeroki wachlarz różnego rodzaju medium do transportu, tłocznia tylko i wyłącznie ścieki sanitarne. Jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch urządzeń, czyli mielibyśmy tutaj porównać sobie typy pomp. Pompownia z racji tego, że pracuje na pompach zatapialnych, które mają stały kontakt ze ściekami, oczywiście stopień ochrony pomp musi być IP68. Można pompy zastosować z różnego rodzaju wirnikami. Kanałowe, Vortex, wirniki tnące. Najbardziej popularne i najmniej zawodne są wirniki Vortex. Wręcz przeciwnie, noże tnące. Tak naprawdę odchodzi się już widzimy tendencję od kilku lat, że tak naprawdę sporadycznie kilka pompowni rocznie zrobimy na nożach tnących, ponieważ one się bardzo szybko zużywają. W tłoczni natomiast wydawałoby się, że można zastosować pompy o stopniu ochrony IP55, ponieważ one nie mają kontaktu ze ściekami. I okej, czasami stosujemy, natomiast ja od razu powiem, standardem tłoczni Ecolonicon są pompy mimo wszystko o stopniu ochrony IP68,
pomimo braku kontaktu ze ściekami, zdarzyło się już nam kilkakrotnie, na przykład po montażu nie została dokładnie uszczelniona płyta pokrywowa, był wysoki poziom wód gruntowych i była zalana tłocznia całkowicie, włącznie z pompami. W przypadku pomp IP55 pompy tak naprawdę nadawałyby się albo do regeneracji lub też do utylizacji. W przypadku pomp IP68 tak naprawdę po wypompowaniu wody, przeczyszczeniu pomp tłocznia działała. Uważamy to za pewną rodzaju zaletę, jeżeli chodzi o porównanie typów pomp. Może spróbujemy, bo rzeczywiście zawsze na końcu są pytania, ale chciałbym, żeby ta formuła była troszeczkę taka otwarta, więc jeżeli pojawia się pytanie tutaj, to spróbujemy od razu odpowiedzieć. Wodociągi Suwałki z powodzeniem eksploatują kilka tłocznin na kanalizacji rzeszowej. Sebastian wskazał, że głównym takim miejscem, gdzie jakby tłocznie stosujemy, jest kanalizacja sanitarna. I powiem tak, jeżeli ktoś będzie chciał zamontować tłocznie na kanalizacji deszczowej, no przecież nikt mu nie zabroni, bo to urządzenie będzie podnosić ciśnienie. Natomiast trzeba pamiętać w doborach urządzeń, że przepompownie wód deszczowych zazwyczaj dobieramy na dużo większe przepływy, dlatego że spływ z powierzchni jest dużo większy niż mamy objętość ścieków sanitarnych w kanalizacji. Więc powodowałoby to bardzo duże projektowanie bardzo dużych urządzeń, nieekonomicznych ze względów chociażby inwestycyjnych i później powiem tak, chyba eksploatacyjnych, bo w kanalizacji deszczowej mamy przypadek ten, że znajduje się chociażby dużo piasku, więc takie urządzenia musiałyby być zawsze zabezpieczone piaskownikiem, bo mamy przypadki takie, gdzie po prostu mamy sieć ogólnospławną, gdzie bardzo duże ilości piasku są pompowane przez tłocznie i oczywiście tak, natomiast trzeba wiedzieć, że ten piasek wtedy wpływa znacząco też na zużycie elementów chociażby wirnika. Więc tutaj w tym przypadku, jeżeli chodzi o nas, podchodząc do tego zdroworozsądkowo, nie zalecamy stosowania tłoczni na kanalizacji deszczowej, ale tak jak mówię, jest to układ ciśnieniowy i można go zastosować oczywiście. To nie jest problem, ale mamy doświadczenie dosyć spore, bo dostarczamy około 1000 pompowni sztuk rocznie, to są pompownie na sieci deszczowe, sieci sanitarne. No i tutaj jakby widzimy też potrzeby inwestorów, potrzeby projektantów i widzimy, że na kanalizację deszczową zdecydowaną większością projektuje się, jeżeli to jest naprawdę jakiś ułamek, to możemy śmiało przyjąć, że na kanalizacji sanitarnej projektuje się pompownia, na kanalizacji deszczowej pompownia, na kanalizacji sanitarnej tłocznie. I teraz tak, to co Przemek powiedział, jak najbardziej oczywiście się z tym zgadzam, dodam więcej. Przepływy na kanalizacji sanitarnej, jak Państwo wiecie, taka pompownia, użyjmy słowa standardowa, czego nie lubię, bo nie ma czegoś tak naprawdę jak standard, każda pompownia jest inna, oscyluje między 5 a 10 litrów na sekundę. Korpus zbiornika betonowego, w którym instalujemy taki moduł, wtedy ma maksymalnie średnicę między 2,5 a 3 metry. To proszę sobie wyobrazić, gdzie są przepływy na kanalizacji deszczowej rzędu 100 litrów w górę, taki korpus powinien mieć średnicę wtedy, żeby to wszystko zmieścić, żeby to działało poprawnie, 6 metrów lub więcej. Więc tak naprawdę analizując na kanalizacji deszczowej, jeżeli ktoś by kiedyś wpadł na pomysł zrobienia tłoczni, proponuję wyjść od tego i w tym momencie gabaryt, co za tym idzie wielkość takiego urządzenia, myślę, że od razu zweryfikowała, że jednak mimo wszystko warto by zastosować pompownię, która w tym przypadku można ją zupełnie inaczej zbudować, ona jest o wiele mniejsza i prostsza w budowie. Czyli w skrócie pompownie do wód opadowych, tłocznia bardziej proponujemy do ścieków sanitarnych. Ale nie zabraniamy, jeżeli ktoś ma życzenie i taką potrzebę oczywiście. To jest decyzja każdego użytkownika indywidualna. Prosimy, jak będą pojawiały się też pytania do nas w czasie naszej prezentacji, może je tutaj od razu zadawać, bo będzie nam łatwiej to omówić. I nawiązując jeszcze do tego, o czym przed chwilą mówiliśmy, czyli dedykowanie urządzenia na dany rodzaj sieci, porównując dalej pracę pomp, w przepompowni możemy zastosować pompy o pracy naprzemiennej w przypadku kanalizacji sanitarnej, czyli tam musi być praca oczywiście 1+1, czyli w razie awarii jednej pompy musi być druga, która zapewni 100% wydajności. W przypadku dużych przepływów, czyli to co mówiliśmy przed chwilą, wód opadowych, na przykład na pompowniach kanalizacji deszczowej, gdzie mamy około 1000 litrów na sekundę,
Wtedy jest to praca równoległa, gdzie w maksymalnym wydatku pompy pracują Kaskadowa wszystkie naraz. czasami, czy Kaskadowa, więcej. tak, to są różne konfiguracje, już tak mówię, równoległa, nawiązując do slajdu. Czyli w maksymalnym wydatku 1000 litrów wszystkie pompy pracują przez, załóżmy, te 15 minut do wypompowania razem i potem ta praca jest znowu kaskadowa. Natomiast w tłoczni mamy pracę tylko i wyłącznie naprzemienną, jak w kanalizacji sanitarnej, czyli mamy rezerwę, jedna pompa 100% wydajności, rezerwa potem druga 100% wydajności, co ma wpływ oczywiście na ich zużycie, co ma wpływ na wystąpienie awarii, mamy 100% rezerwy, czyli takie jak według takiej teorii podejście do kanalizacji sanitarnej. Jeżeli dalej porównamy sobie separację części stałych, czyli to, co jest jakby ideą działania tłoczni w porównaniu do pompowni, no pompownia po prostu, proszę Państwa, separacji części stałych nie ma. Tam wszystko, co wpada do pompowni, musi przejść przez pompę i zostać wypompowane i przetransportowane dalej rozciągiem tłocznym do tak zwanego odbiornika. Dodam przerwę, oczywiście możliwe są projektowanie układy takie, gdzie zastosujemy wcześniej rozdrabniarkę albo kratę przez pompownię sanitarną i wtedy wyłapiemy te większe frakcje albo na kracie, albo je rozdrobnimy. Takie rozdrobnimy i też wszystko dobieramy rozdrobnione poleci przez pompy, ale mimo wszystko dana objętość oczywiście dalej będzie miała kontakt z pompą i przepłynie przez pompy. A właśnie w tłoczni jest ta idea separacji, czyli mamy separator części stałych. Do pompy nigdy frakcje stałe nie dopłyną, one się zatrzymają przed i zostaną potem przetransportowane dalej, co w szczegółach powiemy w dalszej części. Tylko chcieliśmy tutaj już wskazać. Oczywiście w skrajnym przypadku może nastąpić zablokowanie, ale raczej nie powinno wystąpić zablokowanie pompy, tylko właśnie separatora części stałych, no bo to jest ten element wychwytujący te nieczystości stałe. Ok. W drugą stronę, czyli specjalnie tutaj jeszcze oddzielniemy. Ja będę klikał. Dobra. Teraz tak, porównanie dalej tych urządzeń, jeżeli chodzi o samo gromadzenie medium. Przepompownia, jak Państwo wiecie doskonale, korpus pompowni jest jednocześnie zbiornikiem retencyjnym, gdzie gromadzimy dane medium, czy to w ścieki sanitarne odpowiedniej ilości, czy też w pompowniach wód opadowych, gdzie w przypadku większych przepływów i konieczności zastosowania jeszcze dodatkowej retencji możemy przegłębić zbiornik i tworzymy troszeczkę zbiorniki retencyjne, które są przy okazji pompownią. Tak, i zaznaczam, wtedy medium ma kontakt z pompami, całą pompownią, natomiast sama tłocznia, co już Przemek wspominał na początku prezentacji, jest to wydzielony moduł szczelny, który jest zbiornikiem retencyjnym na ścieki sanitarne, który jest dodatkowo zamontowany w zbiorniku. No i mamy oczywiście tą eksploatację, pompy nie mają kontaktu ze ściekami. To jest takie porównanie, jeżeli chodzi o samo medium. Czyli, poczekaj Sebastian jeszcze, czyli jeszcze raz, mając na przykład teraz taką historię opowiem, mamy taką przepompownię, ona ma już 30 lat, w ziemi nam został korpus, całe wyposażenie do wymiany. Co wtedy robimy? No albo wymieniamy układy tłoczne, pompy, pompy lub tutaj zasuwy, całą armaturę, sterowanie, albo jeżeli pozwoli nam średnica korpusu, możemy taki korpus gotowy wstawić tutaj właśnie do tego elementu betonowego, który mamy w ziemi. Tak? Czyli tego typu też są przypadki modernizacji, że w istniejące stare korpusy dzisiaj wstawia się właśnie moduły tłoczni, no bo jest to dostosowanie się tym właśnie wydzielonym korpusem retencyjnym i z układem pomp w ten istniejący korpus. Tak też możemy takie rzeczy robić i to się też zdarza dzisiaj i w projektach, i wykonawczo. Teraz tak, typy tłoczni, skupmy się już tutaj bardziej na samych tłoczniach. U nas w firmie w typu szeregu mamy 3 typy tłoczni. One są uzależnione od przepływu i na dany przepływ konstrukcja wygląda troszeczkę inaczej, o czym powiemy w szczegółach dalej. Czyli mamy pierwszy nas taki jakby podstawowy model tłoczni, który został wymyślony jako pierwszy. To jest przepływ między 1 a 6 m3 na godzinę. Kolejny wariant to jest do 250 m3 na godzinę i do 200 m3 na godzinę, ale troszeczkę w innej technologii, jak Państwo już tutaj widzicie na grafice, to jest tłocznia z PE cała. Szczegóły opowiemy za chwilkę. Natomiast tutaj widzimy pytanie, tak jak Przemek powiedział, będziemy się starać w miarę na bieżąco odpowiadać.
Tutaj pan Andrzej pyta, jaki jest wolny przelot pomp stosowanych w tłoczniach w porównaniu z pompowniami standardowymi. Pytanie jest dobre. Odpowiem może mało precyzyjnie, bo nie powiem, że jest o połowę mniejszy, ale między 30 a 40% na pewno. W dalszym części opowiemy to dokładniej, ponieważ na dany przepływ kół każdy producent pomp ma inną wielkość wiernika. Jedna firma potrafi dać przelot 80, a inna firma potrafi dać przelot 77, a jeszcze inna 60. Mówimy o tym samym wydatku, który jest potrzebny, natomiast każdy producent ma inne konstrukcje. W przypadku tłoczni wtedy jest to oczywiście ten przelot jest jak najbardziej zawsze mniejszy i zaraz to powiemy bardziej dokładnie. Sama tłocznia budowa, czyli pierwszy ten nasz model tłoczni, który jest według nas najbardziej popularny i najwięcej z tego co wiem do tej pory ich zmontowaliśmy, to jest ten model o najmniejszym przepływie. Tłocznia składa się z włazów inspekcyjnych, które tak naprawdę otwieramy bardzo rzadko, bo w środku w tłoczni samej nic nie ma, co by podlegałoby eksploatacji. Rozdzielacz służy temu, że wiemy, są ścieki sanitarne. Różne rzeczy tam mogą być, praktyka pokazuje. Już nieraz eksploatatorzy wyciągali kalosze, deski i ten rozdzielacz ich uratował przed ewentualnymi zatkaniem układu. Zawory zwrotne. Mamy zawory zwrotne kulowe na rurociągach tłocznych i mamy szóstera na rurociągach dopływowych. Powiemy dokładnie w szczegółach, o co dalej z tym chodzi. Separator części stałych. No i tak naprawdę separator części stałych to jest tak naprawdę najważniejsza część tłoczni. W tym przypadku, jak Państwo widzicie, one są zlokalizowane na zewnątrz. Dlaczego? Za chwilę powiemy. Pompy. O pompach może już nie będę mówił, przed chwilą było mówione. Tutaj są pompy, jak może tego nie widać na pierwszy rzut oka, standardowo IP68, które proponujemy dla tego rozwiązania. Ja jeszcze tylko nawiążę tutaj do tych włazów inspekcyjnych, bo tutaj kolega Sebastian powiedział, że one się nie przydają. No one się przydają w etapie eksploatacji tak jak każde urządzenie, trzeba od czasu do czasu wykonać przegląd i zobaczyć chociażby, czy sondy, które są umieszczone wewnątrz, nie należy wyczyścić, przepłukać, ale również, tak jak tu Sebastian powiedział, może wpaść do kanalizacji choćby kawałek deski. Jak widzimy, napływ grawitacyjny, tutaj nie widzimy, ale wychodzi z tej strony, wpada na rozdzielacz. I teraz idea tutaj tej budowy naszej tłoczni jest taka, żeby tutaj również przez ten rozdzielacz, który widzimy z przodu, móc taki element wyciągnąć, tak? Odkręcając te kilka śrub. Tutaj widzę, że mamy dwa pytania. Pan Andrzej pyta, jak należy i kiedy oczyścić separator. Za chwilę o tym powiemy w szczegółach. Dobrze? To będziecie Państwo mieli to pokazane na slajdzie i Przemek zaraz opowie. Natomiast drugie pytanie od drugiego pana Andrzeja. Jaka jest minimalna średnica tłoczni oferowanej przez Ecolonicon? Do tej pory było to 2 metry. Dla wygody eksploatatora sugerowaliśmy 2,5. Natomiast w tym momencie mamy tłocznię z PE, gdzie średnica jest minimalna 1,5 metra. Powiem od razu, tych tłoczni dużo jeszcze nie zrobiliśmy, jest to u nas swego rodzaju nowość. Szczegóły o tej tłoczni akurat dużo to nie będziemy mówić, natomiast jeżeli by Państwa interesowała ta mała tłocznia średnica 1,5 metra, zachęcamy do bezpośredniego kontaktu lub też materiały są na naszej stronie. I teraz separator, o którym mówiłem, że jest to jakby najważniejsza część tłoczni, w szczegółach właśnie Przemek tu powiedział, jak to wygląda. No dobrze, czyli wiecie Państwo, tutaj mamy po prawej stronie przekrój w tej naszej komorze retencyjnej i idea właśnie jest taka, że ścieki napływają grawitacyjnie, właśnie wpadają do tego naszego rozdzielacza i rozdzielane są tutaj na 2 układy pompowe, w przypadku tej akurat tłoczni, gdzie właśnie przechodzą nam, tutaj widzimy w tym kanale, w którym zbierają się ewentualnie nieczystości.
Przepraszam, bo przeczytałem tą teczkę metalową w kanalizacji. No, ona się zatrzyma prawdopodobnie jednak na cudzience, nie na rozdzielaczy, mam nadzieję, bo takich dużych tłoczni jeszcze nie robiliśmy na takim kolektorze, żeby tam taczka weszła, no ale wiemy, jakie są przypadki, bo rzeczywiście rozmawiamy z użytkownikami. Wracając do tematu, tutaj wpada nam właśnie na ten separator części stałych i teraz, tak jak Państwo tutaj widzicie z przeniesionym rysunkiem po lewo, mamy tutaj przelew pilasty i taką, nazwijmy to, klapę zwrotną i w momencie grawitacyjnego napływu na ścieków następuje tutaj właśnie przesączanie, to jest złe słowo, przesączanie przez ten przelew pilasty tych rzadszych frakcji i wpływa to na pompę, dalej mówię, płynie wszystko grawitacyjnie. Przepływ laminarny. A w momencie załączenia się pomp, wypełnienia zbiornika retencyjnego już na odpowiednio ustawionym poziomie, następuje uruchomienie pomp, wytworzenie ciśnienia i to wszystko praktycznie, co zgromadziliśmy tutaj w tym miejscu, trafia właśnie poprzez układ hydrauliczny, czyli jakby zasilamy wypchnięcie tych wszystkich elementów, które zostały zgromadzone tym podczyszczonym wcześniej ścieków. To jest właśnie ta idea, o której Sebastian na początku mówił, czyli tego separowania tych substancji przed pompą jakby. Wracając jeszcze do pytania, jaka jest średnica, możecie Państwo już nawet zobaczyć, to jest model, to nie jest w skali, ale to już jest też pokazane. Proszę zobaczyć, jaka jest średnica, gdzie dopływają ścieki do pompy, a jaka jest średnica poniżej. To już widać, że tutaj jest potrzebna o wiele mniejsza średnica, ponieważ nie mamy kontaktu, pompa nie ma kontaktu z częściami stałymi, które się odseparują wcześniej i ta średnica jest znacznie większa. Dobrze, to myślę, że tutaj o separatorze części stałych to w budowie SS. Tłocznia drugiego naszej wielkości, czyli tłocznia ESS, ona się różni tak naprawdę od tej pierwszej pokazanej przed chwilą samymi separatorami części stałych. Również są włazy inspekcyjne, które służą w tej samej inspekcji, kontroli sądu, o której mówił kolega Przemek przed chwilą. Rozdzielacz tak samo, żeby wyłapać ewentualne rzeczy, gdzie zasuwa na wlocie pozwoli żeby te elementy dostały się niechciane do urządzenia. Zawory zwrotne, tak jak poprzednio, kulowe i Schustera. Tu jest dodatkowo zasuwa pneumatyczna. Powiemy troszeczkę więcej dalej, natomiast ja tylko dodam, że tutaj w tych tłoczniach już są znacznie większe przepływy i w przypadku, gdy przepływ, na przykład, gdy mamy podłączoną do kanalizacji sanitarnej jakiś kanał ogólnospławny, zdarzają się takie sytuacje, nawet jedna z naszych tłoczni działa na sieci ogólnospławnej, o czym troszeczkę dalej powiemy, to ta zasuwa pneumatyczna powoduje dodatkowe otwarcie i przepuszczenie ścieków bypassem z pominięciem separatora, żeby nie uległo zapchaniu. To jest takie jakby bufor bezpieczeństwa. Mamy w praktyce już coś takiego zabudowane i się to dobrze sprawdza. Separator części stałych, pompy. Tutaj już nic nie będę mówił więcej odnośnie pomp. IP68 w standardzie. Na życzenie oczywiście użytkownika możemy dać o IP55, natomiast nigdy nie mieliśmy takiego życzenia, powiem od razu, bo wszyscy są przekonani, że jednak IP68 to dobry pomysł w takich tłoczniach. Powiem tak, mieliśmy ten przypadek na początku też przygody z tłoczniami, zalania obiektu. Przy wysokim poziomie wód gruntowych, przy wysokim nieszczelności, niedoszczelnieniu pokrywy betonowej. Tak, i po prostu lała się tam woda, no i dzięki temu właśnie, że daliśmy takie pompy, a nie inne, no nie uległy one uszkodzeniu. Tłocznie, budowa separatora ESS. Chcesz tutaj Przemek powiedzieć? No to widzicie Państwo, to tak o tyle, o ile mieliśmy tam separator, znaczy te tłocznie ESS to są stosowane przy większych przepływach. Tak, to jest ten drugi typ szereg. I to jest tak, że mając do czynienia z większymi ilościami ścieków, z większymi ilościami również nieczyszczenia ze sobą tych ścieków, no, zdecydowaliśmy się na zastosowanie separatora części stałych, tak zwanego separatora, który można powiedzieć samo się oczyszcza, tak? Tak, jest to też spowodowane gabarytem samego modułu, gdzie przy wyniesieniu tych separatorów na zewnątrz po prostu nie byłoby miejsca. Mamy taki obiekt, który też będziemy pokazywać tam na końcowych ilustracjach, gdzie podczas przeglądu byliśmy zaskoczeni czystością tych separatorów. On pracuje już 2 lata, jest obciążony właśnie tym. 3. Jest obciążony bardzo, to jest duży obiekt,
jest obciążony bardzo właśnie tymi ściekami ogólnospławnymi i też podczas tych deszczy nawalnych wypłukiwaniem bardzo dużej ilości piasku i tam mamy troszeczkę zagwozdkę z wirnikami, natomiast jeżeli chodzi o same separatory części stałych, one tutaj jakby doskonale sobie radzą z tymi większymi frakcjami, które się dostają do pompowni. I ostatnia tłocznia z naszego typoszeregu, tłocznia, która samą konstrukcją nie różni się od pokazanej poprzednio, czyli nie będę już tutaj celowo powielał się i mówił o poszczególnych elementach. Jak widzicie Państwo, różnica polega w materiale, z którego zbudowana jest tłocznia. Jest to tak zwana tłocznia plug-in, czyli tak naprawdę całość wykonana z PEHD, moduł oraz sam korpus tłoczni. Jest to wykonane fabrycznie u nas w zakładzie, ponieważ w Gdańsku jest zakład, który ma linię technologiczną właśnie do robienia elementów, w tym tłoczni z PE. Tam betonu nie robimy. I zaletą tego rozwiązania, oprócz tego, że przy zastosowaniu przy trudnych warunkach gruntowo-wodnych wtedy wykonawca ma spokojną głowoszczelność, że tak naprawdę to urządzenie przyjeżdża gotowe na budowę. Z zamontowanym wszystkim, tak jak Państwo widzicie, to jest kwestia potem przez dział serwisu dokonania rozruchu. Jedyne co, to jak tutaj Państwo widzicie, są elementy zbrojenia wystające, ponieważ jest tu miejsce, żeby na budowie wylać beton w celu dociążenia. Oczywiście przy trudnych warunkach gruntowo-wodnych trzeba jeszcze dodatkowo zrobić stopę antywyporową, ale to już są szczegóły każdego rozwiązania ustalane często przez kierownikiem budowy, czy też przed samym montażem z monterami. Czyli troszeczkę tutaj o tych tłoczniach PEHD, tak jak mówiłem Państwu, tłocznie zmontowane fabrycznie, gotowe przyjeżdżają na budowę, podłączany jest wlot grawitacyjny i skręcenie krótca wylotowego z rurociągiem tłocznym. Zalety tego rozwiązania, oprócz tego, że właśnie nie ma żadnych montaży na budowie, tylko wszystko jest fabryczne, to jest to, że łatwiejszy sam montaż jest poprzez zastosowanie mniejszego dźwigu. Te ciężary są mniejsze. Czy są pewne jakieś wady? No, każdy mówi się, że wszystko ma swoje wady i zalety. Tak naprawdę... Znaczy szybszy montaż, przede wszystkim też to jeszcze, że w momencie, kiedy mamy zakładową kontrolę jakości, no tak. Wiecie Państwo, warunki atmosferyczne na budowach bywają różne. Powstają też błędy ludzkie. W momencie, kiedy tego typu urządzenie powstaje na zakładzie i musi przejść nasze wszystkie badania, no to tutaj prawdopodobieństwo zmniejszamy do zera niedokręconej śrubki. Natomiast to jest też, trzeba przyznać, tutaj produkt eksportowy bardzo ważny dla firmy, tak. Bo w ostatnich latach rozwój eksportu jest dosyć intensywny u nas i widzimy, że one zaczynają się cieszyć dużą popularnością. Łatwiej zawieźć do innego kraju PEHD niż żelbetowy ciężki korpus, który waży kilkadziesiąt. No oczywiście dostarczamy też same moduły, więc to zależy od urządzenia, ale rzeczywiście na jakoś tak eksportowo to PEHD nam się trochę lepiej sprzedaje. Tak. No tak widać sam korpus na etapie prefabrykacji w zakładzie. Średnica dopasowana do wielkości modułu tak naprawdę. Średnica zbiornika. Od razu zaznaczę, na eksport, nie wiem, większość, jak 90% myślę, to jest PEHD plus same moduły ewentualnie stalowe. W Polsce tendencja jest troszeczkę inna, aczkolwiek te rozwiązania PEHD są coraz bardziej popularne. Tak to wygląda w środku. Oczywiście jest to tłocznia nieoddana do eksploatacji, więc możemy powiedzieć nówka sztuka, jeszcze bez jakichkolwiek śladów, ale potem pokażemy tłocznię po eksploatacji, która odbiegać znacznie nie będzie od tego zdjęcia, ale to już też powiemy dokładniej. To jest na przykład ta zasuwa pneumatyczna, o której wcześniej wspomniałem, gdy przy większym przepływie ścieków najczęściej praktyka pokazuje w naszych rozwiązaniach już pracujących na kanalizacjach, gdy jest podłączony kolektor ogólnospławny gdzieś tam i przy ulewach te ścieki są rozcieńczone i jest nagle zwiększony dopływ, ta zasuwa automatycznie otwiera bypass, pomijamy separator, żeby go nie przeciążyć i nie spowodować jakiegoś zatkania czymś, co mogło się tam dostać i bezpośrednio płynie to do modułu retencyjnego. Jak wiecie Państwo, jesteśmy producentem również separatorów substancji ropopochodnej. Słowo bypass jest tu jedynym pozytywnym słowem, które tolerujemy z Sebastianem.
bo ciężko nam przyjść z słowem bypass, mówiąc o separatorach substancji ropopochodnej, ale tu w tym przypadku ten bypass pełni dosyć istotną funkcję i pomocną w pracy jest całego jak układu. najbardziej uzasadnione. Tutaj są w szczegółach te zawory Schustera kolanowe, ale też może nie będziemy się na tym slajdzie skupiać, bo chcieliśmy bardziej pokazać, jak to wygląda już zmontowane, ponieważ w szczegółach opowiemy za chwilę, dlaczego taki, a nie inny zawór. Zasada działania tłoczni, czyli wrócimy do tego naszego pierwszego modelu, zasada działania tłoczni ETS, czyli tak, mamy napływ grawitacyjny tutaj Na rozdzielacz. ścieków na rozdzielacz. Ścieki zostają rozdzielone na dwa układy, płyną sobie cały czas grawitacyjnie, dopływają do separatora, który się znajduje tutaj, czyli ten separator na zewnątrz jest w tym miejscu, czyli tak naprawdę ta rura po łuku to jest nasz separator części stałych. Ściek przedostaje się przez separator, czyli to, o czym Przemek wcześniej mówił w przekroju i pokazywał, jak on działa. Separator zatrzymuje wszystkie stałe elementy, dopiero frakcja płynna płynie już przez pompy, pompą niżej do zbiornika i w tym momencie dopiero zaczyna wypełniać zbiornik retencyjny. Przy osiągnięciu poziomu max w zbiorniku do sterowania pracą pomp jest zainstalowana sonda hydrostatyczna plus czujniki wibracyjne. Po osiągnięciu poziomu max następuje włączenie pomp, czyli tutaj pokazuję ten wlot, właściwie powinienem Państwu na tym slajdzie tłumaczyć bardziej, może. Czyli jeszcze raz, wlot, rozdzielacz wpada przez pompy, przepływa do separatora. Pompa nie pracuje. Pompa nie pracuje. Grawitacyjnie. Wszystko jest grawitacyjnie. Wpada przez pompę bez już części stałych, które zatrzymały się wcześniej na separatorze, wypełnia zbiornik. Maksymalny poziom, sonda hydrostatyczna powoduje załączenie pomp. I patrzymy teraz na ten separatorek nasz. I tu mamy w tym momencie pokazany jeszcze cały czas napływ, czyli napływają ścieki grawitacyjne i widzicie tutaj te frakcje stałe. Kwadraciki, frakcje stałe, one zatrzymują się tutaj właśnie na tym przelewie pilastym tutaj i przez to przesądza się, jesteśmy w tej fazie cały czas napełniania tego zbiornika jeszcze, który Sebastian mówił. Kula jest w zaworze Schustera tym kulowym w tym miejscu, czyli Dlatego właśnie zawory Schustera też między innymi, po pierwsze ze względu, to też potem powiemy sobie o tych zaletach eksploatacyjnych, ze względu na łatwość eksploatacji tego zaworu i skręcenia 4 śrub i wyjęcia tej kuli, ale też jakby właśnie pomaga nam zaoszczędzić troszeczkę armatury tutaj. I zastosowanie samego zaworu, jak widzicie Państwo, jest po łuku. Ta kula bardziej łagodnie płynie niż w zwykłym zaworze, gdzie jest bardziej kąt zwiększony 90 stopni. Powoduje to mniejsze uderzenia i nie wyrabianie się gniazda od kuli, czyli mniejsze jego zużycie. No i przechodzimy tutaj pewnie na następnym slajdzie do fazy. I teraz jesteśmy w fazie start pomp, czyli mamy tutaj wypełniony zbiornik, następuje wypompowywanie, tą samą drogą, którą grawitacyjnie wpadło, płynie, czyli część płynna, że tak powiem to grzecznie i ładnie, płynie sobie przez pompę, powoduje otwarcie tutaj, jesteśmy w tym momencie, tutaj, i powoduje podniesienie klapy separatora, wydmuchanie ścieków do rurociągu tłocznego, w tym momencie kula się zamyka, wszystko płynie już rurociągiem tłocznym w jednym i drugim układzie, oczywiście jest praca naprzemienna, więc w tym momencie mamy jeden układ i odwrotnie drugi układ, czyli na przykładzie tego układu do rurociągu tłocznego i pozbywamy się nieczystości zarówno frakcji płynnej, jak i części stałych osadzonych w separatorze. Dlaczego tłocznia? No i właśnie to jest to, co mówiliśmy wcześniej, może Przemek powie jako przedstawiciel serwisu. Jako przedstawiciel serwisu i byłem na takich obiektach również z moimi ekipami i powiem tak, dużo przyjemniej eksploatuje się tłocznie. Przyjemniej, łatwiej. Oczywiście mówię, tutaj zależy też już od konkretnego rozwiązania tłoczni, no bo te tłocznie muszą być na tyle fajnie konstrukcyjnie rozwiązane technologicznie, żeby je było łatwo też eksploatować i były niezawodne, ale jeżeli już trafimy do tej tłoczni, no to rzeczywiście ta higiena pracy jest nieporównywalna. Tak? Natomiast dodam jeszcze, przepraszam, wejdę słowo, zdjęcia są troszeczkę też na cele prezentacji być może wydawałoby się przerysowane, ponieważ wybraliśmy skrajnie nieeksploatowaną albo źle eksploatowaną pompownię i tłocznię, tylko ta tłocznia jest faktycznie już eksploatowana i mimo wszystko widać różnicę. Znaczy tak, ten kontakt jednak z ściekami sanitarnymi
gdzie wiemy, płynie w nich, no nie płyną w nich tylko ścieki sanitarne, bytowe, tylko no czasami chemiczne i to się zdarza naprawdę na... Dobrze, właśnie tak. No to też w tym przypadku ten kontakt z tym ściekiem i jakby brak kontaktu w tłoczni, a kontakt w tym to jest ta zasadnicza różnica, że łapiemy to wszystko w tym hermetycznym zbiorniku, trzymamy te ścieki od ludzi, tak, od kontaktu z człowiekiem odsuwamy, ale również też od kontaktu z podzespołami. No tu widzicie Państwo drabinki, widzicie prowadnice, widzicie łańcuchy, widzicie przewody zasilające pompę. To wszystko, chociaż ono jest chemicznie odporne, to są materiały naprawdę z najwyższej półki, przynajmniej takie powinny być stosowane przy pompowniach i takie stosujemy. No to w tym przypadku pływaki, to wszystko ulega kontaktowi takiemu bezpośredniemu ze ściekiem, a ściek jest na tyle agresywny, że naprawdę to jakby szybciej... I w przypadku pompowni wydawałoby się taki element komuś mniej znaczący jak pływaki. Są pływaki, które wykonane są z specjalnego tworzywa, które w teorii nie powinny albo powinny mniej zarastać tłuszczem. To będzie jeszcze Niestety chyba to nie działa. Będziemy sobie tak właśnie trochę wyprzedzać, bo chcemy powiedzieć, ale to tak właśnie jest, proszę Państwa. I teraz tak, żebyśmy teraz też nie wyciągnęli wniosku, że o Jezu, to czemu w ogóle te pompownie takie niedobre? Nie, to nie jest tak. Po prostu tłocznia jest produktem technologicznie bardziej zaawansowanym, pompownia troszeczkę mniej. Z alternatywą dla przepompowni, które znane są długo. Kosztowo potem jest jest różnica, natomiast są wady i zalety, to jest ta cena na przykład, bo to sobie jeszcze troszeczkę o tym opowiemy. Natomiast nie wiem, czy to przy tej okazji miałem mówić, ale jak już sobie przypomniałem, to powiem. Trzeba wziąć pod uwagę, bo my też mamy kontakt z wodociągami, mamy kontakt chociażby nasze ekipy serwisowe. I powiem Państwu tak, widzimy, jak też my sami, nasze społeczeństwo po prostu się starzeje, mamy coraz mniej fachowców, coraz mniej też ludzi na rynku, którzy chcą pracować w tak, bym to nazwał, trudnych warunkach i tak mało komfortowej pracy. I też widzimy to na przykładzie zainstalowanych aplikacji, czyli czytamy tutaj o tłoczniach, że mamy sytuacje, w których dostając dzisiaj tłocznie, a wcześniej mieli dużą przepompownię, mówią, że charakter pracy im się zmienił, że zmieniło im się otoczenie, zmienił się charakter pracy, ta praca jest czystsza, przyjemniejsza i trzeba wziąć to pod uwagę też, że w następnych latach społeczeństwo będzie coraz bardziej wygodne, będzie chciało coraz mniej mieć kontakt z tego typu agresywnymi, niebezpiecznymi dla zdrowia substancjami i pomyślcie wtedy też o swoich być może wnukach, dzieciach, że jeżeli będą chciały pracować, to w jakim środowisku będą chciały pracować te dzieci? Czy w środowisku właśnie urządzeń technologicznie do przodu, takich posuniętych, czy jednak cały czas mieć kontakt z tymi nieczystościami? Oczywiście w kanalizacji nigdy nie unikniemy kontaktu ze ściekami, wiadomo, natomiast można już dzisiaj pewne te rzeczy ograniczyć. Warto o tym myśleć też, projektując kanalizację dzisiaj na następne lata. Musimy technologicznie wyprzedać trochę rzeczywistość, bo budujemy tą kanalizację na następne 50-100 lat. I to tym trzeba się jakby też kierować w wyborze rozwiązań. Mamy tu pytanie od razu też, jak tłocznia radzi sobie z chusteczkami i pieluchami. Ja zawsze na takie pytania na prezentacjach mówię i chusteczki, bo myślę, że chodzi o chusteczkach nawilżanych i pieluchy nie powinny się znaleźć w kanalizacji, to po pierwsze, ale się znajdują, wiemy. Więc to jest kwestia, oczywiście, że tłocznia sobie lepiej z tym radzi, bo w pompowniach, eksploatując przepompownię, wyciągamy pełne warkocze z kanalizacji tłocznej i z pomp i z rurociągów tłocznych. Tu mamy tę szansę właśnie, że zatrzymując je na rozdzielaczu i w tym buforze zaraz, który znajdował się tam za pompą, przed separatorem jesteśmy w stanie wyłapać te nieczystości i wypchnąć do kanalizacji tłocznej, czy tam gdzieś do studni rozprężnej. Ale trzeba tutaj zaznaczyć, że nic nie jest idealne i również tutaj się nam może podwiesić jakiś mamy pewność jedną, pompa się nie zostanie uszkodzona w tłoczni przez takie elementy. Natomiast wybierając, tutaj też nawiążę do tego pytania, które było wcześniej, bo tak cały czas jeszcze mam w głowie, tam padło pytanie, czy mamy sygnalizację zapchania rozdzielacza. Nie mamy takiej sygnalizacji, natomiast przy sprawnie działających służbach, przy sprawnie działającym monitoringu, chociażby naszym Boomerang Smart zainstalowanym na obiekcie,
na obiekcie, możecie Państwo na podstawie ilości załączeń pomp ponadnormatywnej, czyli zwiększonej ilości załączenia się pomp, wyciągnąć wniosek. Oczywiście te parametry można sobie ustawić akurat na naszej aplikacji Boomerang Smart, że ona da alarm pompa za często się załącza i wtedy to jest znak, z jakiegoś powodu się załącza. Jeżeli załącza, to znaczy, że nie dopływa tyle ścieków, ile żeśmy do niej zaprojektowali, że ma pływać. Więc taki jest system. Raczej systemy związane, wiemy, że są producenci, którzy robią przeszklenie, żeby sobie tam zajrzeć, nawet jeden z producentów miał wycieraczkę, no ale powiedzmy sobie szczerze, to dzisiaj wycieraczka nie, dzisiaj system powinien podpowiadać monitorowania, że mamy obciążenie, na przykład, że pompa załącza się zbyt często, powinniśmy wysłać ekipę, która pojedzie na obiekt i pierwsze co zrobi, otworzy i zobaczy właśnie ten rozdział. To jest taka sytuacja. Tam jeszcze było jedno pytanie odnośnie wielkości korpusu, tłoczni i pompowni. Sekundka. Dla 10 litrów na sekundę. W porównaniu do pompowni zwykle 1200. Dodam, że dla przepływu 10 litrów na sekundę średnica pompowni w przypadku średnicy DN 1200, zakładam oczywiście 2 pompy w pracy, taki mały wydatek to jest naprzemiennej, da się włożyć, ale nie każdego producenta, w 1000 nie spotkałem się, czyli bym tutaj sugerował 1200 lub dla lepszej eksploatacji 1500. Ta sama średnica na ten sam parametr Q dla tłoczni to jest 2 lub 2,5 metra, znowu dodam, 2 może by dało radę, ciężko, 2,5 jak najbardziej, wtedy mamy więcej miejsca, czyli na przykład w przypadku 2,5 metra mamy, to jest z tego co kojarzę 2,5 metra bodajże, mamy tyle i tyle miejsca, wyobraźcie sobie Państwo, zmniejszamy o dymensję średnicę, no to nam na przykład się robi nam od razu o tyle, tutaj pompka dwadniejąca i tak naprawdę człowiek po zejściu ciężko mu się jest obrócić, czyli my zawsze zalecamy tą średnicę więcej przy takim samym wielkości modułu, co po prostu ułatwia eksploatację. No tutaj na to pytanie to jest troszeczkę, dziękuję za to też, za tą informację, bo to tylko potwierdza to, co powiedziałem, że w przyszłości będziemy mieli problem z kadrami, będziemy mieli problem w wodociągach, będziemy mieli problem w eksploatacjach, również w serwisach i no tak naprawdę to tutaj właśnie w tym przypadku stosowanie tych wyższych, lepszych technologii, monitorowania sieci, tłoczni zamiast pompowni. Mówimy na strategicznych obiektach sanitarnych, dlatego też nawiążę do tego pytania o tą deszczówkę. Pewnie, że możemy to wpychać na deszczówkę, tylko po co? Mówimy teraz o tych sieciach trudnych w eksploatacji, z dużymi problemami, z strategicznych obiektów, jak to się teraz ładnie mówi, nie strategicznych, takich kluczowych w infrastrukturze tej kluczowej, więc no, to są ważne rzeczy, które musimy myśleć, dobierając tego typu obiekty. I tutaj, czy w ofercie macie Państwo dostęp do neutralizatorów aktywnych? No oczywiście, że mamy taki dostęp. Możemy je stosować zarówno w przepompowniach, jak i w tłoczniach. No to też jeszcze może chyba następne slajdy tam pokażą te rozwiązania, z tego co pamiętam. Oj, wracając jeszcze do tego, co mówił Przemek, chusteczki. Odnośnie nie chusteczek, tylko samej pompowni, a tłoczni na deszczówce. W samych miastach dużych, gdy przy tych coraz bardziej uszczelnionych powierzchniach spływy są coraz większe i zachodzi potrzeba retencji, pompownie wód opadowych często integrujemy ze zbiornikami retencyjnymi. Dlatego siłą rzeczy na kaniece sanitarnej proponujemy tłocznie. No właśnie, to jest też bardzo fajna taka projektowa i słuszna uwaga, że dzisiaj, a nawet jak nie dzisiaj, bo dzisiaj to nie wiem, czy to jest 50% projektów, zawiera jakąś małą retencję, będzie już tak 50%? No gdzieś 50% jest wymagana. W Łodzi z tego co widzimy, a w przypadku, na każdej inwestycji zwik wymaga retencji. A śmiem twierdzić, że patrząc to, co się dzieje, bo akurat pracujemy teraz nad takim fajnym projektem też w Łodzi retencji i podczyszczania wód opadowych i mamy przeprowadzoną analizę przez Politechnikę Łódzką taką deszczy, które przez ostatnie 10 lat padały, to widzimy, jak ta charakterystyka tego opadu się zmienia, więc naprawdę jeżeli chodzi o zastosowanie stricte tej tłoczni w tego typu obiekcie nie ma sensu, a pompowni w zbiorniku retencyjnym, która oczywiście jest poprzedzona układem podczyszczającym i tutaj kurczę zawsze będę, jeżeli są wśród nas projektanci, podkreślał, najpierw projektujemy osadnik, separator, a potem za tym pompownię. Trochę tak jak w tłoczni, że chronimy pompę separatorem, tylko w przypadku deszczówki. Dobra, skręciliśmy. Mamy pytanie, jakiej firmy są pompy w waszych tłoczniach i dlaczego właśnie ta firma niezawodność? Oj. Otóż odpowiemy tak.
w obecnej sytuacji, z tego co mam na świecie, tak naprawdę pompy, może inaczej, pompy do tłoczni możemy wstawić takie, jakie sobie użytkownik życzy. Tak na szybko odpowiadając. Producenta. Ale producenta oczywiście. Jeżeli znajdziemy charakterystykę tylko pracy. nie każdy producent ma pompy, które w dany punkt pracy konkretnej tłoczni się wpasują. Czyli użytkownik X chciałby firmę Y, a my mówimy niestety, kochany użytkowniku i kliencie, nie możemy Ci tej firmy zaproponować, ponieważ pompy nie mieszczą się w punktu pracy. Dobrze. Także tak w skrócie. Tak naprawdę rodzaj pompy producent zależy od użytkownika, ale nie zawsze każdego da się zainstalować w tłoczni. Wracając jeszcze do tych naszych zdjęć, tam Sebastian powiedział, że tamte były zaniedbane, no tamta była jeszcze ładna. No zdarzają nam się takie tutaj jeszcze inne, ale słuchajcie, to czasami wygląda tak, że One jeszcze działają. To tak wygląda, ale ona pełni swoją funkcję, także tutaj jakby ja bym się nie martwił tym, jak ona wygląda, tylko kto musi do niej zajrzeć, kto musi wyjąć pompy na zewnątrz i w jaki sposób te pompy brudne muszą trafić potem na przykład do serwisu, ewentualnie muszą być wymienione albo no okej, prowadnice zostały, ale jak na takie prowadnice wstawić nowe pompy. Więc to jest cały czas mówimy o tym elemencie pompowni jako tym elemencie, który ma kontakt z otwartym zwierciadłem ścieków. No i tutaj mamy właśnie te pływaczki, o których też wcześniej Sebastian też wspomniał, że zastosowanie tłoczni trochę innego układu sterowania sondami powoduje to eliminację tych pływaków, czyli tych części eksploatacyjnych, które no jakby z czasem w pompowniach sanitarnych, zwłaszcza bo w deszczówkach to się rzadko zdarza, ale w sanitarkach no, ulegają oblepieniu tłuszczem, skrobią, no czasami zwykłymi po prostu fekaliami. A tak jeszcze a propos pompowni. Wiecie Państwo, jaki najczęstszy problem eksploatatorzy, z tego co ja przynajmniej słyszałem i widziałem częściowo, mają w pompowniach wód-opadowych? Butelki PET z zamkniętym korkiem. Taka butelka, gdy się dostanie pod wirnik dużej pompy, powoduje często, że pompa je zasysa, wypycha. W przypadku braku jakiegoś systemu monitoringu lub termika może doprowadzić do spalenia pompy. To jest najczęstszy problem w pompowniach wód opadowych plus kamienie. Także z tym sobie muszą radzić użytkownicy. Dlatego, wracając do tego, co mówił Przemek, osadniki i układy podczyszczenia przed pompowniami zalecamy. Kanalizacji deszczowej. Na kanalizacji deszczowej, oczywiście. Tak, na sanitarnej oczywiście. nikomu nie życzymy. No i tutaj mamy widok właśnie tłoczni będących w eksploatacji. Chyba tak, Sebastian? Tak, i to jak widać tłocznia, zdjęcie po lewej stronie to jest tłocznia przed dodaniem do eksploatacji, tłocznia po prawej to jest ta sama tłocznia po eksploatacji. Nie oczywiście 10-letniej, ale z tego co się orientuję około 2 lata po oddaniu. Także i tu trzeba sobie odpowiedzieć. Nie wygląda źle, natomiast też będę zaznaczał, wszystko tak naprawdę zależy urządzeniem, ale od użytkownika. No i tutaj nawiązując do tych naszych wcześniejszych wypowiedzi, które z urządzeń byście Państwo chcieli jako potencjalny eksploatator, użytkownik użytkować? No, wydaje się, że tutaj odpowiedź jest jasna, raczej tą. Natomiast no... Ale od razu powiem, zdarzają się również pompownie, które wyglądają po eksploatacji może nie tak jak to po prawej, ponieważ tam jest stricte kontakt ze ściekami, ale stan nie odbiega zbytnio od momentu, kiedy została oddana do eksploatacji. Także użytkownik ma tutaj wiele do powiedzenia w zakresie wyglądu urządzenia. Chyba nie mamy na tej prezentacji, jak wygląda zdjęcie wnętrza komory retencyjnej w tłoczni. Mamy wizualizację, nie mamy zdjęcia, bo nie było nigdy potrzeby fotografowania wnętrza w sumie. Tłocznie, które pracują u nas, mają około 10 lat najstarsze, bo od tego czasu je robimy jako Ekolonikon. I jako serwis nie mieliśmy nigdy konieczności ani prośby od użytkowników, żeby skręcić moduł, czyli te 2 otwory i zajrzeć, co tam się dzieje. No to jest tak część element raczej użytkownika tutaj w tym przypadku, więc no. Także nawet nie mamy takich zdjęć, ponieważ no nie wiem, zrobimy, tak? Przy następnym, można się tak, przy następnym jakimś serwisie jakiegoś urządzenia zrobimy. No oczywiście. No myślę, że mamy, tylko by trzeba było poszukać, bo chyba w tej prezentacji nie ma. W tej prezentacji na pewno nie mamy. Dlaczego tłocznia, dlaczego pompownia? No i tutaj już jakby trochę można powiedzieć, podsumujemy to, co powiedzieliśmy, troszeczkę się pewnie powtórzymy. Bo tak jak widzicie Państwo, jeden i drugi obiekt, też wrócę do tego, co na początku, ma swoje zalety i swoje wady. Czyli w zaletach, skupmy się na zaletach tłoczni, podsumujmy.
niskie koszty eksploatacyjne, no to są właśnie te koszty związane z awaryjnością układu, ale również z zastosowaniem pomp o mniejszym wydatku energetycznym, co dzisiaj no, może mieć jakby przy obecnych rosnących cenach energii też znaczenie. Łatwa i czysta eksploatacja, ja to będę zawsze podkreślał, bo ja teraz jestem z serwisu. Separator części stałych, no to jest też to urządzenie, które właśnie separuje nam te części. To jest to, czego nam w pompowni czasami brakuje i chcąc jakby porównać 1:1, musielibyśmy zastosować, tak jak powiedziałem, rozdrabniarkę, komorę krat, to są dodatkowe budowle, dodatkowe elementy eksploatacyjne, niekoniecznie też tanie, więc jakbyśmy tak porównywali 1:1 skuteczność pracy obu urządzeń, musielibyśmy tak trochę dodać do pompowni, żeby je wyrównać. Tak samo neutralizator aktywny byśmy musieli dodać do pompowni, żeby otoczenie tej pompowni sanitarnej było takie miłe jak tłoczni. Możliwość serwisu podczas pracy tłoczni, no to jest oczywiście też taki element, to jest takie w sumie, no tak, no można powiedzieć, że... Znaczy nie musimy robić w przypadku modernizacji, co w pompie jest niemożliwe, nie musimy robić żadnego bypassu i obejścia na czas jakiegoś remontu. Wystarczy jeden układ pracuje, no drugi można wymienić na przykład pompę, wyczyścić separator, jeżeli jest taka potrzeba. Tak, w pompowni jest to niemożliwe. Odcięcie jednego umożliwia nam, jak to jest na przykład pompowo, dwupompowa czy trzypompowa tłocznie, bo takie mamy, umożliwia nam na przykład to awaryjną pracę na jednym układzie, na jednym ciągu, nazwijmy to, hydraulicznym, a na tych dwóch pozostałych możemy dokonywać wtedy, nie wiem, wymiany pompy, naprawy pompy, poprawy separatora, wyczyszczenia czegoś tam, no, różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale rzeczywiście jest to dużo przyjemniejsze w eksploatacji. Wyższe koszty inwestycyjne i tu niewątpliwie to jest tak wada naprawdę... tych obiektów, natomiast wiecie Państwo, to jest tak, no płaci się za więcej materiału, płaci się za technologię, przede wszystkim materiał tutaj robi. Można dodać, ale już tak trochę może na siłę, ale dla kogoś może być to faktycznie wada. Przy małej działce na daną inwestycję, tak jak odpowiedzieliśmy chwilę temu na pytanie, przy 10 litrach na sekundę trzeba poświęcić miejsce na 2,5 metra średnicy zbiornika, przy przepompowni byłoby to metr mniej. Czy to jest istotne? Być może tak. Nie spotkałem się osobiście z takim przypadkiem, aczkolwiek dla kogoś może mieć to znaczenie. Natomiast w wielu też przypadkach, jak z projektantami na przykład rozmawiamy i konsultujemy pewne dobory, to też w wielu przypadkach tłocznie umiejscawia się w miejscach strategicznych, czyli mając na przykład gminę, tam gdzie jest skupisko ludzi, gdzie jest jakiś obszar uczęszczania większej ilości ludzi, no fajnie jest zastosować tą tłocznię, bo to jest obiekt czysty, bezzapachowy, można powiedzieć, albo ograniczający znacznie te zapachy, ale natomiast no wiadomo, że jeżeli ta tłocznia jest odsunięta od siedlisk ludzkich, na przykład odpowiednio dobrane pompy, fajny monitoring, no to tutaj jakby no zawsze będziemy też zalecać w takim rozwiązaniu zaprojektowanie przepompowni, a nie tłoczni, no bo wiemy, że jest jakby tańsza. Ale mówię, znowu patrząc, trochę sobie przeczę, bo patrząc teraz tak 50 lat do przodu, że będą problemy z ludźmi, z kadrą, myślę, że fajnie jest inwestować w technologicznie poprawne rozwiązania. Mamy dwa pytania. Powiem jeszcze krótko o pompowni. No zalety. No, kończąc na wadach tłoczni, zaletą pompowni jest niższe koszty inwestycyjne, czyli w przypadku tłoczni, no przykładowo to 10 litrów, ale nie tylko. To pompownia, to cena tłoczni to jest raz, dwa, czasami troszeczkę więcej. Więcej materiału, więcej armatury, więcej stali, bardziej troszeczkę rozbudowane sterowanie, odnośnie ceny. W pompowni jest prostsza konstrukcja, to też ma wpływ na cenę. No wady, no to... Zapychanie i uszkodzenie wirników pomp. No oczywiście tu zawsze będziemy powiedzieli, zależy jak był przeprowadzony dobór, jak została wyprodukowana dana tłocznia, jakie pompy zostały dobrane. To może być mniej lub bardziej, zależy jaki wirnik chociażby, tak? Czy to jest wirnik z rozdrabniaczem, czy to jest wolny przelot. Natomiast znaczne koszty eksploatacyjne są te koszty wynikające z obsługi bezpośredniej tego obiektu. No częściej zapychającym się obiektem, wymagającym tych eksploatacyjnych, mówię nawet nie serwisowych przeglądów, ale eksploatacyjnych, bytności na tym obiekcie, wyczyszczenia od czasu do czasu tych pływaków. No tak to funkcjonuje. Kosztowny serwis, częściej więcej pracowników. No tak, no bo w tym układzie musimy zawsze zabezpieczyć większe środki do tego, żeby taką pompownię
chociażby, żeby tego typu wejść do takiego obiektu, wyczyścić wcześniej ten obiekt. Jeszcze mamy jedno pytanie, widzę. Uciążliwość odorowa. No to jest, uciążliwość odorowa to jest sprawa, bym powiedział, może i kluczowa, ale dzisiaj też, bo to było pytanie o filtry aktywne. Oczywiście zastosowanie odpowiednich filtrów aktywnych komór, takie rzeczy stosujemy, zwłaszcza na dużych pompowniach sanitarnych. To też często inwestorzy czy użytkownicy sobie życzą już, żeby stosować tego typu rozwiązania i jak najbardziej polecamy tego typu rozwiązania, bo one nie tylko eliminują odory, ale też wyciągają substancje niebezpieczne, gazy niebezpieczne dla środowiska, dla betonu, samego dla korozji, więc to tak naprawdę jest fajna rzecz, polecamy i to można zastosować dzisiaj w pompowni, eliminując prawie do zera zapachy. Natomiast od początku, jeżeli zastosujemy taki filtr aktywny w pompowni, to musimy znowu brać pod uwagę kosztowo 1:1, że porównujemy to z tłocznią, w której wcale tego nie trzeba dawać, bo można nawet zwykły węglowy tutaj ten na komorze retencyjnej. Tu jeszcze mamy jedno pytanie, dobre pytanie. Rzadko kto o to pyta i się zwraca na to uwagę. Jaka jest uciążliwość, hałas dla mieszkańców mieszkających w pobliżu tłoczni przy pompowni? Minimalna odległość od budynku. Od tyłu jadąc, minimalna odległość od budynku, przyznam się szczerze, nie pamiętam. Są to urządzenia pompowe, więc to jest więcej niż 5 metrów, to jest dla obiektów na grawitacji, z tego co pamiętam. To możemy dopowiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o uciążliwość, tak naprawdę można sklasyfikować 3 rodzaje dźwięków wydobywających się z tłoczni, z pompowni. Praca samej pompy, praca samej kuli podczas pracy ciśnieniowej oraz alarmy w szafie. I tak naprawdę jedyne, co jest uciążliwe dla mieszkańców, praktyka to pokazuje, to jest tylko i wyłącznie alarm w szafie sterowniczej. I od razu powiem, czy w pompowni, czy w tłoczni jest on identycznie głośny lub słyszalny, w zależności od tego, w jakiej odległości stoi od budynku. Bo samą im pracę pomp przy głębokiej pompowni, czy też tłoczni, często nie słychać. Bardziej bym powiedział, słychać kulę, która pod odpowiednim ciśnieniem opada i podnosi się. Zwłaszcza w dużych obiektach. Tak? Bo to... Dokładnie i właśnie chciałem powiedzieć, tak jak w dużych obiektach, czyli o dużych przepływach, o dużych gabarytach, gdzie są duże średnice rurociągów i armatury, czyli do setna duża kula, może dać duży hałas. Przy pompowniach sanitarnych ja się osobiście nie spotkałem na uciążliwość, jeżeli chodzi o hałas, chyba że jest alarm i wyje nasz tak zwany buczek, czyli sygnalizator optyczno-dźwiękowy. To jest jedyna uciążliwość dla mieszkańców. To jest uciążliwość dla mieszkańców, to jest związane właśnie najczęściej właśnie w przypadku przepompowni z zapchaniem się tak naprawdę, unieruchomieniem jednej z pomp. Wtedy załącza się jakby ta sygnalizacja świetlno-dźwiękowa, no i wtedy mamy tutaj telefony do serwisu, czasami nawet po nocach. W sobotę o 24. Od policji, że wasza pompownia, na przykład w Warszawie na ulicy takiej i takiej, mówię, kurczę, to nie nasza pompownia niestety, my wyprodukowaliśmy tą pompownię, ale ktoś inny użytkuje. No i następnego dnia zazwyczaj dostajemy zgłoszenie serwisowe na obiekt. Oczywiście rozpatrujemy to jako serwis, czy to jest gwarancyjna usługa, czy pogwarancyjna, bo taką oczywiście świadczymy. Coraz częściej, na szczęście ta świadomość użytkowników fajnie rośnie i jakby wykonujemy tych przeglądów bardzo dużo w tej chwili. Więc no mówię, jeżeli chodzi podsumowując o uciążliwość, o hałas, sygnalizacja świetlno-dźwiękowa, główny powód. Tak, dokładnie. Tutaj pan Andrzej napisał, należy włączyć buczek, pozostawić sygnał świetny. Tak, jest to rozwiązanie. Często przy samym montażu od razu użytkownicy proszą, żeby się wyłączyć to i zostawić sygnał świetny. Dodam jako tylko ciekawostkę, w Łodzi, nie wiem w innych miastach, na osiedlach deweloperskich proszą nas, a to już jest właściwie naszym standardem, żeby buczek był koloru zielonego, nie pomarańczowego, ponieważ jest to tak bardziej łagodne i nie boli mieszkańców w oczy. Taka ciekawostka, stosujemy to. Rzeczywiście nie mamy tyle zgłoszeń serwisowych. Natomiast jak będzie wyglądała przyszłość? Będzie wyglądała przyszłość tak jak w naszej aplikacji Boomerang Smart. Czyli w momencie, kiedy dzisiaj dany użytkownik będzie chciał z nami na przykład lub z innym usługodawcą podpisać umowę na serwisowanie, na przegląd, na zgłaszanie stanów awaryjnych urządzeń, to taki komunikat powinien zostać wyłapany przez system monitorowania, powinien być potwierdzony przez przyjęcie zgłoszenia, no i powiedzmy w ciągu określonego w umowie czasu powinna pojechać ekipa
i spróbować ten obiekt naprawić i usunąć uszkodzenie, a nie tylko wyłączać sygnalizację świetlno-dźwiękową, co zazwyczaj prowadzi końcowo do poważnej awarii całego układu. Dokładnie tak. Bo jeżeli wyłączymy ten dźwięk i przestanie on denerwować, do światła się ludzie szybko przyzwyczajają migającego, jeżeli nie zostanie wezwana obsługa, no to liczmy na to, że będzie się to wiązało docelowo z dużymi kosztami wymiany, naprawy pompy, bo to najczęściej jest ta sytuacja. Teraz tak, pokażemy kilka realizacji. Kilka lat temu do Obręgi Górniczej poproszono nas o podjęcie się próby reanimacji, a właściwie remontu, modernizacji starej pompowni, bardzo starej, jak widać po zdjęciach, ale działającej. No i w wielkim skrócie zrobiliśmy im tłocznię, która wygląda po realizacji przez nas tak. Robiliśmy to jako generalny wykonawca, czyli mieliśmy doprowadzić budynek do stanu rzetelności, włącznie z oświetleniem, z poręczami, z technologią. Działa to wszystko do tej pory. Co ciekawe, to jest istotne, bo o tym nie powiedziałem, były 4 pompy o mocy 50 kW w pompowni starej. Udało się zrobić układ nowy na 2 pompach o mocy 15 kW. Proszę zobaczyć, tak jak Przemek zaznaczył, w obecnych czasach, jakie to ma znaczenie dla użytkownika. Obiekt działa, jest wszystko OK. Zalety eksploatacyjne. O, jeszcze Ci przerwę teraz, tak? Bo tutaj no to nie jest tak, że my wszystko wiemy z Sebastianem, prawie wszystko. Mamy taką małą podpowiedź tutaj od kolegi, dziękujemy, jak nas słucha też. Było pytanie o odległość od budynku, 5 metrów od budynku, 2 metry od granicy działki, jeżeli chodzi o tłocznię, czyli tak jak w grawitacji. Czyli jak grawitacji, no to dobrze. Czyli 5 metrów, tak jak sugerowaliśmy, ale bez Są wśród pewności. nas, widzę, projektanci, to ewentualnie mogą nas skołczować tutaj, zweryfikować. Zalety eksploatacyjne tłocznia Kolonikon. Już, momencik. Znowu się powtórzymy, bo mówimy tutaj o rozdzielaczu, to jest właśnie ta zaleta eksploatacyjna. Czyli w każdym z 3 modeli tłoczni mamy Czyli widoczny rozdzielacz. Układ na grawitacji pozwala nam wyłapać tak naprawdę na tym rozdzielaczu te większe frakcje. No, liczymy na to, że się wyłapią i również konstrukcje tych właśnie rozdzielaczy powodują, że jesteśmy w stanie poprzez te otwory inspekcyjne, włazowe do nich dotrzeć w łatwy sposób. Dokładnie. A nawet jak nie w łatwy, to w ogóle dotrzeć. Separator części stałych na zewnątrz w modelu tym pierwszym o małych przepływach z bardzo łatwym dostępem. Opowiadaliśmy już dokładnie o szczegółach działania, więc nie będziemy się powtarzać w tym przypadku. To jest ważne. Jest to bardzo duża zaleta eksploatacji tłoczni, ten separator na zewnątrz. I to jest ważne, to też już coś, żeśmy mówili gdzieś między chyba mówiliśmy, że w tym przypadku jak odetniemy jeden z układów, to na przykład możemy sobie ten drugi separator wtedy zobaczyć, tak? Jeżeli mamy podejrzenie chociażby, że na separatorze jednak coś nam się podwiesiło, no to jeden układ pracuje cały, a drugi... Ważna rzecz, nie pamiętam czy Przemek mówiłeś, ale jak coś to się powtórzę. Zaletą tego separatora, tego rozwiązania jest jeszcze to, że ten separator jest w stałym kontakcie ze ściekami, czyli nie ma zarastania tak zwanymi skratkami. To nie jest suche. Rozkręcenie, wyjęcie powoduje, że tak naprawdę mamy prawie że czyste element urządzenia, które w bardzo prosty i szybki sposób można przepłukać, zamontować. To jest bardzo ważne w układach, gdzie na przykład mamy temat dopiero rozruchu sieci sanitarnej, mamy na przykład częściowe podłączenia i tak naprawdę system kanałów retencji, jakiś taki studniarski, nazwijmy to nawet, kanałowej powoduje, że napływ na ścieku jest na tyle mały, że mógłby wyschnąć. No to tutaj mamy zalany ten separator, nie powoduje to wyschnięcia, zawsze zasychanie w kanalizacji to jest potem problem z czyszczeniem, to trzeba też pamiętać. Nie tylko w tłoczniach, w każdym obiekcie. Dokładnie tak. W kanałach, w studniach, w kinetach. Samo oczyszczanie musi następować. Zaleta eksploatacyjna tłoczni, dwukanałowy separator. To jest to samo, o czym rozmawialiśmy. To jest po prostu separator w większej tłoczni, rozwiązany, pokazany w sposób, jak tutaj na rysunku. Otwory rewizyjne tak naprawdę pozwalają się do niego dostać. Mamy je w większych tłoczniach zastosowane. Konstrukcja tego zapewnia samo oczyszczanie, w związku z tym zdecydowaliśmy się, ponieważ to są, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, duże tłocznie zazwyczaj, te separatory są duże, więc umiejscowiliśmy je właśnie w tej komorze retencyjnej, więc dostęp już nie jest tak łatwy jak w separatorze tym wyrzuconym na zewnątrz, aczkolwiek mówię, on jest samoczyszczący i tutaj zakładamy, że ta skuteczność właśnie jest samooczyszczania dobra, bo tu mamy właśnie to potwierdzone
tym naszym serwisowaniem jednego z obiektów, gdzie mamy bardzo duże ilości zanieczyszczeń ogólnospławnych, a ten separator był czysty i spełnia swoje zadanie w tym przypadku. I na dzień dzisiejszy wszystko działa ok. No to też rozmawialiśmy o tym już, czyli zalezy eksploatacyjne, zawory zwrotne, umieszczone na zewnątrz modułu, łatwa dostępność, specyfika budowy samego zaworu, czyli jego ten tak zwany zawór kolanowy, czyli inaczej szustera. Jego lokalizacja też na zewnątrz modułu powoduje jednak mimo wszystko, że traktujemy to jako zaletę eksploatacyjną. Neutralizator odorów, czyli to, o czym wspominaliśmy już. Tłocznia, ktoś mówi, że zaletą jest tłoczni, że to nie śmierdzi. No oczywiście, bo schodząc po drabince, którą Państwo widzicie na danym slajdzie, schodzimy do suchego, czystego zbiorniczka, gdzie widzimy dopiero moduł, w którym znajdują się medium, czyli ścieki sanitarne. Wiedząc wszyscy, co jest w teorii w ściekach sanitarnych, no to my proponujemy wentylację samego modułu z biofiltrem aktywnym. Stosujemy tylko i wyłącznie węgiel aktywny, nie bawimy się w żadne biomasy, one są mniej trwalsze, ulegają szybszej degradacji i są mniej skuteczne. Ale wentylujemy, może nie widać tutaj na tym slajdzie po prawo, ale na zdjęciu na lewo już tak, wentylujemy zarówno sam moduł retencyjny, gdzie są ścieki, ale wentylujemy również sam zbiornik, żeby poprawić tak naprawdę funkcjonalność takiego urządzenia. I w zależności oczywiście od głębokości, wielkości zbiornika też proponujemy, a czasami sam potencjalny użytkownik na to wskazuje, wentylację mechaniczną w tym przypadku albo grawitacyjną. Tak? Bardzo często też stosujemy wentylatory w tłoczniach. Żeby przewietrzać to urządzenie. Bo teraz tak, widzicie Państwo tu też taką małą zagwozdkę, wygląda to co prawda jak słoik, ale jest to żąpia w dnie i mała pompka odpompowująca, no bo w czasie eksploatacji, awarii, rozszczelnienia któregoś z elementów, no różne rzeczy się zdarzają, może nastąpić wypłynięcie oczywiście tych ścieków tutaj do tej komory, więc mamy taką awaryjną pompkę, która jest w stanie odpompować to do kanalizacji. Do zbiornika retencyjnego. Tak, eksploatacja, separatory. Kolejny raz, więc może nie będziemy już tutaj Państwa zanudzać, ale generalnie zaletą tego, że separator spójrzmy, czy wszystko powiedzieliśmy. Możliwość włączenia jednego biegu mówiliśmy. Łatwo dostępne duże otwory rewizyjne mówiliśmy. Bezproblemowy dostęp do poszczególnych elementów urządzenia jest. Możliwość wejścia do korpusu urządzenia w trakcie jego pracy, no oczywiście, że tak. Czyste wnętrze korpusu to już widzieliśmy na zdjęciu. W praktyce urządzenia bezobsługowe i Boomerang Smart też wspomnieliśmy. To już inne webinary są na ten temat. Natomiast jak Państwo macie dzisiaj chcecie zastosować rozwiązanie monitorowania, to oczywiście ten system będziemy polecać, bo jest jednym z najnowocześniejszych systemów w branży, jeżeli chodzi o rozwiązanie, zabezpieczenie systemu i możliwość tak naprawdę rozwoju też tego systemu. Więc też jeżeli będziecie Państwo chcieli skorzystać z systemu monitorowania, zapraszamy do kontaktów. Jest pytanie, ciekawe pytanie, czy w przypadku stosowania wentylatorów należy stosować w wykonaniu przeciwwybuchowym? Powiem szczerze, nie przypominam sobie, żebyśmy stosowali wentylatory w takich tłoczniach w wykonaniu EX, ponieważ wydaje mi się, że ryzyko wybuchu poprzez nagromadzenie ewentualnych gazów jest bardzo małe, wręcz znikome. Rozwiązania EX stosujemy w przepompowniach, na przykład na bazach paliw Orlen, gdzie pytanie jest konkretne. Stężenie substancji ropopochodnych, czyli troszeczkę czegoś innego, co mamy w ściekach sanitarnych i tam jak najbardziej. Pytanie jest konkretne. Czy należy? Nie jesteśmy pewni. Odpowiemy to sprawdzając. Ja bardziej powiem z praktyki. Nie stosowaliśmy w rozwiązaniach, które my robiliśmy. Musimy to sprawdzić, tak. Ale... Oczywiście nie wykluczamy, jeżeli jest konieczność z powodów, bo mogą być, też tak może być, ciężkie ścieki sanitarne. O jakimś tam stopniu zagnicia spowodowanych, nie wiem. Znaczy może być na przykład, różne rzeczy mogą być. Albo tłocznia będzie w sąsiedztwie na przykład, powiedzmy, nie wiem, baza przeładunkowa paliw, gazu. Jest to jak najbardziej do zrobienia, po prostu wykonanie wentylatora musi być wtedy WX, tak jak pompy, koniec. Tylko najczęściej powiem Państwu, to zależy tutaj. Trzeba sprawdzić zasadność zastosowania. Czy jest to zależy od projektanta i od tego środowiska, gdzie projektujemy, gdzie dobieramy z projektantem te rozwiązania na przykład. I raczej te sugestie dostajemy od inwestora, od projektanta, czy ma być przeciwwybuchu, czy ma nie być przeciwwybuchu, więc no tutaj eksploatacja, no inne rozwiązania na rynku, jeżeli chodzi o ten to tak zwane sterce toczni separator. No to mamy rozwiązanie separatora dwukanałowego, ale tutaj jakby
jest kula, która, jakby tak powiem, może nie steruje jakby działaniem, ale jak Państwo widzieliście, my to samo oczyszczanie w tym zbiorniku zrobiliśmy bez tego elementu po prostu dodatkowego, bez tej kuli, bo stwierdziliśmy i mamy to doświadczenie, że ono sobie radzi bez kuli. Kula jest elementem zawsze eksploatacyjnym. Gniazdo się wyrabia i po prostu to nie domyka się szczelnie i z czasem przestaje działać. Więc trzeba się też, ale takie rozwiązanie też oczywiście na rynku jest i też funkcjonuje w wielu przypadkach. Tak. W wielu przypadkach bezawaryjnie. To jest też jedno z rozwiązań tutaj prętowe, no to pamiętacie Państwo ten nasz separator, tą klapę zwrotną, tutaj troszeczkę rozwiązanie inne polega na tym, że właśnie te pampersy, te chusteczki, no muszą się tutaj jakby rozumiem na tym zatrzymać, no i po prostu w odwrotnej kolejności przez strumień zostać z powrotem wypchnięte. Jak się dzieje, no to już musicie Państwo z eksploatatorami porozmawiać tego typu rozwiązań, czy one są skuteczne i czy dobrze sobie radzą. No i tu też już o tym wspominaliśmy właśnie w przypadku tłoczni ESSPE. To rozwiązanie tutaj ładnie nazwane plug and playowe, czyli gotowe do zmontowania na budowie. To już Sebastian wyprzedziłeś ten slajd. Dowiedzieliśmy, że tak będzie, bo my Państwu byśmy chcieli dużo opowiedzieć. Czas nam się kończy. Ale tak. I Państwu pewnie też. Dobrze, no to tutaj przejdźmy może dalej. Są pytania, zaraz odpowiemy. No to o czym wspominaliśmy już, tak? Gotowa tłocznia, która tak naprawdę jedzie. Tu jest ciekawostka, bo tam widzieliście Państwo cały moduł tłoczni i obudowy z PE, a tu mamy chyba akurat moduł stalowy w obudowie z PE. Tak. Czyli taka konfiguracja też. Znaczy to jak powiem, może tak abstrahując z slajdu. Mamy tłocznię w zbiorniku betonowym lub żelbetowym z modułem stalowym. Możemy zrobić tłocznię całą PEHD z modułem włącznie. Możemy zrobić tłocznię w module PEHD, w korpusie PEHD z modułem stalowym. Możemy zrobić też tłocznię, która będzie jakby połączona. Także różne konfiguracje. Najczęściej robimy tłocznię na eksport w PEHD w całości, a w Polsce zbiornik beton lub żelbet, moduł stalowy. No i dla użytkowników, tych, którzy w Polsce są zdecydowani sprawy. Tutaj jeszcze pytanie padło przed chwilą, to też ciekawe i sensowne. Zaraz odpowiemy. Na rynku obecne jest rozwiązanie antykorozyjne zbiornika będące malowania wewnątrz. Czy Państwo tak? Od razu powiem, nie stosujemy, nie zamierzamy i nie będziemy z prostej przyczyny. Rozwiązania, o którym Pan mówi, rozwiązania, bo to jest chyba kilka, to jest po prostu stali, to zabezpieczenie to malowanie ma na celu zabezpieczyć. My z założenia robimy stali o odpowiedniej jakości 1,4 chyba 301 lub też większej. To jest tak naprawdę teraz robimy, na końcu powiemy tłocznię, która ma w ogóle indywidualne wykonanie, jeżeli chodzi o jakość stali. Dlatego nie ma konieczności malowania. Dodam więcej, same spawy są trwałe i po eksploatacji nawet 10 lat nie widzimy, żeby na spawach zachodziły jakieś ślady korozji. Więc nie malujemy. Znaczy to malowanie, no bo rozumiem, że chodzi o malowanie zewnątrz modułu. No więc, więc pytanie w środowisku, gdzie nie mamy styczności z zewnątrz ściekami czy z gazami, bo mówimy o wyprowadzaniu ich na zewnątrz tych gazów, no to ta korozja zewnętrzna jest minimalna. No. Ale jeżeli oczywiście ktoś chce pomalować, no to... Znaczy, ja nie wiem nawet jakby się farba na tej stali trzymała. Szkoda troszkę, są takie substancje, natomiast szkoda trochę środowiska, dlatego że zawsze trzeba mieć w głowie to, że malując tego typu układy produkujemy dodatkowe odpady, a dzisiaj odpady to problem. Odpady związane z puszkami, odpady z resztką farb i tak dalej, więc pytanie, czy musimy zanieczyszczać dodatkowo środowisko. No to też jest. Kolejne pytanie, czy występuje możliwość zastosowania wazów z możliwością ruchu drogowego nad tłocznią? No tyle tłoczni, które zrobiliśmy, ja sobie nie przypominam, żebyśmy zrobili z wazami D400. Jeżeli chodzi o sam korpus, czy też PE, czy żelbetowy, czy betonowy, to jak najbardziej. Jeżeli chodzi o właz, jest taka możliwość, aczkolwiek bardzo rzadko się to zdarza. Z reguły tłocznie z racji charakteru ich lokalizacji pracy są to urządzenia wygrodzone, wyłożone kostką wokół, więc ja osobiście nie spotkałem się i nie wykonałem żadnych tłoczni z włazami D400, co nie znaczy, że jest to niemożliwe. Jest to możliwe, aczkolwiek wszyscy starają się projektować tak, żeby tego uniknąć. Co więcej, z racji tego, że tłocznia jest urządzeniem o konstrukcji i budowie, tak jak Państwo widzicie, włazy w tłoczniach
naszych stosowanych w teren nieprzejezdny są dodatkowo ocieplane. Jeżeli mielibyśmy już taką propozycję doboru tłoczni na jakieś bardzo agresywne środowisko, gdzie byłyby obawy, jeżeli chodzi o to, jeżeli chodzi o malowanie od wewnątrz, my z naszych rozwiązań zaproponowalibyśmy tłocznię PHD w tym przypadku. No, są różni producenci. Myślę, że jeżeli firma Korol ma taką produkcję, ma pewnie dobre doświadczenie z tym, więc no po prostu tutaj jakby no, my po prostu tego nie malujemy. Nie widzimy takiej potrzeby. Ale nie mówimy oczywiście, że to jest jakieś złe rozwiązanie. Mówię środowiskowo, mówię zawsze powstaje, trzeba wziąć pod uwagę, że mamy chemię, która powoduje jakiś tam odpad. A dzisiaj też staramy się tutaj zarówno w firmie, jak i w życiu prywatnym trochę tą naszą przyrodę chronić. Dobrze, tutaj mówiliśmy, no tak, no to teraz mamy zaletach inwestycyjnych, czyli separator części. To jest właśnie też ta kolejna zaleta inwestycyjna, my to już powtarzamy się po raz kolejny. Stosowanie tych separatorów daje nam w tym przypadku dłuższą żywotność pompy, no bo chronimy tą pompę tak naprawdę przed tymi częściami stałymi w znacznym stopniu. No i to dobra inwestycja w przyszłość, tak? Czyli też to, co mówiliśmy o tej czekającej nas przyszłości, bo od tego nie uciekniemy. Mniejsze zużycie energii długofalowe, oszczędności, no bo dajmy wysokosprawne pompy o niższym zapotrzebowaniu energetycznym. Zmniejszenie, to nie powiemy, że brak awarii pomp, no to może z brak awarii, no zmniejszenie na pewno awaryjności pomp, redukcja kosztów napraw, wymiany i serwisowania, bo zawsze ona będzie miała mniejszy styk z tymi ściekami. Nawet Maybachy wymagają serwisów, jeżeli podniesiemy do samochodów, także wiecie Państwo, z tłoczniami jest tak samo. Znaczy nie, no każdy obiekt inżynieryjny wymaga eksploatacji, wymaga przeglądów 2 razy do roku, chociażby gwarancyjnych i pogwarancyjnych. Na szczęście użytkownicy coraz częściej robią pogwarancyjne, bo to wpływa na korzystną pracę całego układu, na wyłapanie wszystkich problemów, które mogą nastąpić przed, także to bez dyskusji. Generalnie przeglądy muszą być, to nie są urządzenia bezobsługowe. Ciągłość pracy, systemu eliminacja kosztów, problemy związane z organizacją tymczasowej pracy w sieci, to jest też to, co powiedzieliśmy, że jeden układ może pracować, drugi możemy odciąć, niezawodność, długożywotność, wysokiej jakości materiały, to oczywiście staramy się zastosować materiały jak najlepsze do tego typu obiektów. Tutaj mamy jeszcze jedno pytanie odnośnie samego tego malowania. Zastanawia się Pan Michał, czy to wynika z tego, że uważacie, że to za lepsze rozwiązanie, czy z ich obawy jakoś. Szczerze mówiąc, nie wiem, jakie firmy konkurencyjne mają obawy, natomiast my wolimy zrobić ze stali, żeby dodatkowo nie malować. Też troszeczkę to podejście ekologiczne. No, przy malowaniu czegoś mamy pojemniki, które trzeba zutylizować. Firma Korol wydaje mi się ma tutaj dosyć duże też doświadczenie, więc myślę, że my uważamy po prostu, że lepiej robić to ze stali, której nie trzeba już dodatkowo zabezpieczać i malować. Ewentualnie, tak jak powiedziałem, w sytuacji ścieków, podejrzenia ścieków agresywnych można stosować moduły z tłoczni PHD. Tak, dokładnie. Podział, porównanie, czyli cały czas jak zaczęliśmy od porównania pompowni i tłoczni, no to tak jak już mówiliśmy, no, w pompowni separacji części stałych nie ma, w tłoczni jak najbardziej separacja jest, czyli wtedy mamy pompy o większej sprawności, mniejszym przekroju. Eliminacja odorów. W pompowni częściowo poprzez zastosowanie kominku z węglem aktywnym, w tłoczni całkowite eliminujemy odory z komory retencyjnej, jak i z komory całej tłoczni. Komfort serwisowania. No oczywiście w pompowni, bazując na zdjęciach, które Państwo widzieli i o których mówiliśmy, jest niższy, w tłoczni o wiele wyższy, jakbym nie powiedział wysoki. Koszty inwestycyjne. No oczywiście pompowni są wiele wyższe, ale tu znowu mówię, myśląc dzisiaj o kosztach inwestycyjnych, perspektywicznie. Patrzmy do przodu, bo koszt inwestycji, my dzisiaj mamy sytuację coraz częściej, że użytkownicy do przepompowni, nawet do naszych przepompowni, które dostarczaliśmy, dzisiaj proszą nas o na przykład doprojektowanie i zamontowanie komory krat, rozdrabniarek i tak dalej. Więc jeżeli sumuje się jakby tak 1 do 1 funkcjonalność tych obiektów, jeżeli byśmy chcieli zapewnić, no to wtedy myślę, że wyjdziemy może nawet na korzyść. Mówiąc tylko o kwestiach finansowych, o kosztach inwestycji, są miejsca w Polsce, gdzie użytkownicy sobie życzą pompownię, która potrafi kosztować jak 3 tłocznie, ponieważ tak chcą, mają pewne swoje standardy,
a tłocznia te standardy również by nie zapełniła przy o dziwo mniejszych nakładach inwestycyjnych. Ale na przykład Także są różne rozwiązania. Ale na przykład wiąże się to z ich trochę nieuzasadnionymi obawami, że ponieważ oni tak już mają u siebie kilkadziesiąt zaaplikowanych przepompowni, no to oni, po co im ta tłocznia, oni chcą mieć tą pompę, ale w tym podwyższonym standardzie. I my ten standard dzisiaj też podwyższony zapewniamy. To jest standard właśnie związany z dodatkową automatyką, z zabezpieczeniem właśnie układem rozdrabniacza czy komory krat. No tam są jeszcze różne inne elementy, które wpływają właśnie na taką kosztotwórczość, ale jakbyśmy tak porównali 1 do 1, to tłocznia by wyszła bardzo podobnie wtedy. W tym przypadku konkretnym tak. No i koszty zużycia energii. No jak wiecie, Państwo w pompowni są wyższe, w tłoczni niższe poprzez braku kontaktu pompy z częściami stałymi. Przez to można dać pompę o mniejszym przekroju, mniejszą, o mniejszym poborze prądu. No i koszty obsługi serwisowej w pompowni są znacznie wyższe, ponieważ żeby dostać się sami do pompy, widzieliście Państwo, co trzeba, jakie przeszkody pokonać, a w tłoczni wystarczy iść po drabince i odkręcić pompę. W 99% przy takim serwisowaniu właśnie pompowni będziecie Państwo musieli domówić włóko, będzie trzeba to wyczyścić. Oczywiście to jest tak, że na przykład wodociągi mają swoje samochody, to trochę jest inaczej na sytuacja, na inwestycjach prywatnych, trochę inaczej właśnie obsługiwanych przez wodociągi i kanalizację, ale trzeba wiedzieć, że dzisiaj również ten samochód wodociągów musi dojechać do obiektu, tam musi być pracownik, któremu trzeba zapłacić, on musi spalić paliwo, które drożeje, więc summa summarum, jak sobie to wszystko zaczniemy brać pod uwagę, no to na pewno nam wyjdzie, że ta obsługa kanalizacji, gdzie zamontowana jest tłocznia jeszcze z fajnym monitoringiem, będzie dużo korzystniejsza dla użytkownika. Zwłaszcza takiego, który ma wiele tych obiektów u siebie. No i teraz może byśmy pochwalić troszeczkę realizacjami. Jest to do tej pory największa tłocznia zrealizowana i przez naszą firmę, ale też w Polsce. Ale niestety dla użytkownika, dla nas lepiej. Mamy nadzieję, że jak najszybciej, już w tym roku jesienią wczesną, będziemy mieli jeszcze większą tłocznię niż ta, o około 13 litrów na sekundę większą wydajność i zbiornik, to Państwo to widzicie, to jest zbiornik 560, 7 metrów wysoki. Oczywiście dodam tutaj, że to są zbiorniki produkowane przez firmę Tak, to są Kornikon. oczywiście nasze zbiorniki żelbetowe, czyli jakby my w przypadku takiej tłoczni robimy wszystko. Między innymi na zakładzie, w którym teraz się znajdujemy w Łodzi. Największy zakład w Łodzi robi takie zbiorniki, jak Państwo widzicie. Kolejna tłocznia, którą właśnie będzie większa niż ta, to będzie tłocznia o zbiorniku, która będzie miała zbiornik 6 metrów średnicy, wysokość podobna. To jest moduł tłoczni tej, która jest na razie numer 1 w Polsce, jeżeli chodzi o wielkość. 3-pompowa, tutaj w tym przypadku indywidualne wykonanie. Jak Państwo widzicie, separatory części stałych wykonane na zewnątrz, mimo gabarytu tłoczni. To już kwestia jest po montażu zbiornika z montażu modułu. Montaż przez sprawnie, moduł po posadowieniu, pompy zainstalowane, pomosty, przepływomierz. Wracając jeszcze do tej tłoczni, jest to tłocznia, która dodatkowo ma w sobie, ma podłączenie kanału ogólnospławnego, czyli czasami istnieje ryzyko, że przy ulewach dostaje się tam woda opadowa i tak naprawdę tutaj nam się bardzo dobrze sprawują te zasoby pneumatyczne, o których wspomnieliśmy, które przy większym przepływie otwierają bypass i kierują przepływ, pomijając separator. Inne realizacje tłocznia. Ale oczywiście też tutaj dodam, że to też zastosowanie tego typu bypassów i tych zasób, no to niesie ze sobą oczywiście ryzyko pewnego takiego albo zużycia się tych zasób, albo awaryjności, natomiast no, to się też zdarza, tak? To żeby nie było to, że to jest taki obiekt zupełnie bezobsługowy, że inwestor, tak próbuję to Państwu powiedzieć też, żebyśmy nie zasiali takiego ziarna, że kurczę, tłocznia to jest super obiekt bez eksploatacji. Tak. Nie. To też się potrafi gdzieś tam potrafi wezwać obsługę do usunięcia usterki. To też jest taki obiekt, w którym czasami trzeba zajrzeć, trzeba monitorować, bo wszystkie obiekty na sieciach kanalizacji takimi obiektami są. Niestety przez wiele lat zaniedbanych, co dzisiaj widzimy, modernizując wiele obiektów. To tak ja zawsze lubię nawiązywać w tej naszej branży do samochodów. No nawet najlepsze super ekstra samochody trzeba
serwisować, żeby to działało jak najdłużej, jak najlepiej. No, tu nic się mądrzejszego nie wymyśli. Co więcej, to są urządzenia, które są troszeczkę bardziej narażone na pewne czynniki, no bo jednak kontakt ze ściekami powoduje pracę taką, a nie inną. Tutaj mamy jakąś realizację tłoczni, z kolei moduł stalowy w wersji zbiornika PHD, taka konfiguracja. Tłocznia o mniejszym wydajności, o mniejszych gabarytach jak widać, no ale tłocznia działa, wszystko jest w porządku na dzień dzisiejszy. To jest wspomniana przeze mnie Dąbrowa Górnicza, czyli to jest to, gdzie pompy miały 50 kW, a po modernizacji udało się uzyskać moc 2 pomp 15 kW, czyli użytkownik bardzo dostał mało energochłonny układ, energooszczędny. Kolejne zdjęcie tłoczni z Piły. Tu w tym przypadku widzimy 100% wykonania w PHD. No to są już takie obiekty, które Tłocznia Państwo w możecie Warszawie. zobaczyć. No, dużo mamy, jeżeli w danej lokalizacji zachęcam Państwa, jeżeli macie taką potrzebę do kontaktu z danym przedstawicielem swojego terenu i zawsze na terenie gdzieś się znajdzie jakaś tłocznia pracująca, można umówić się podjechać. Oczywiście, zwłaszcza w tych, powiem Państwu teraz tak, no bo małe tłocznie, no, to widzicie tutaj na tych ilustracjach i właściwie one odpowiadają rzeczywistości, natomiast polecamy też się do kontaktu, jeżeli użytkownik potencjalny, czy ktoś dzisiaj rozważa być może decyzję między budową na przykład, czy modernizacją dużej kluczowej przepompowni, a zastosowania dużej tłoczni, to warto jest jednak skontaktować się z nami. My chętnie zorganizujemy spotkanie na istniejącym obiekcie z użytkownikiem, który oprowadzi po takim obiekcie, pokaże i wtedy Państwo będziecie tak rzeczowo mogli podjąć sobie już decyzję o realizacji, nie tylko patrząc na naszą prezentację, czy korzystając z folderów reklamowych naszej czy innej firmy, ale właśnie dokładnie zobaczyć taki pracujący obiekt, wysłuchać uwag użytkownika i podjąć ostatecznie decyzję. Mówię o tych strategicznych, dużych obiektach tłoczni, które dzisiaj na przykład są przepompowniami, ale czeka je gruntowna wymiana lub modernizacja. Jako ciekawostkę dodam, że też zdarza nam się robić tłocznie w PHD. Rzadko, ale zdarza się, jak pokazuje powyższy tutaj slajd. No i tak naprawdę to wszystko, o czym chcieliśmy Państwu powiedzieć, przekazać najbardziej taką skondensowaną z naszego punktu widzenia przydatną wiedzę. Pytania, tutaj się kolega pomylił właśnie, wie co on tak mówi? Pompownie w PHD. Pompownie. Powiedziałeś tłocznie. To się pomyliło. Pompownie. Jak najbardziej. Tłocznie robimy jak najbardziej. Tutaj jeszcze widzę pytanie, odpowiedzi. Tak, widzimy, jeszcze są 2 pytania. Czy oferujecie pompownię z komorą suchą? No, to jest pytanie dobre, ponieważ kiedyś przymierzaliśmy, żeby takie pompownie zrobić. Potem z racji tego, że nie było zainteresowania, z tego co wiem, przestaliśmy się interesować, żeby je robić, ale w firmie jest na nowo otwarty projekt, żeby te pompownie robić. Odpowiadając w skrócie, tak, będziemy takie pompownie robić. Natomiast mamy dzisiaj w rozwiązaniach tłocznie, mamy w rozwiązaniach pompownie. Ta pompownia sucha to byłaby takie jakbyś coś pomiędzy pompownią a tłocznią tak naprawdę. Powiem szczerze, że mieliśmy z Sebastianem tutaj również w tej prezentacji pompownię suchą, porównując układy, ale brutalnie powiem, skasowaliśmy ją. Nie to, że to jest złe rozwiązanie, no tylko po prostu dzisiaj też rynek oczekuje dosyć szybkich decyzji. Jak Państwo wiecie, no pracy jest u nas w branży dużo. Mamy dzisiaj konkretne rozwiązania, które możemy zaproponować i zrealizować. Oczywiście też mówię na tych rozwiązaniach, które mamy, bo one będą po prostu szybsze. Natomiast też jeżeli chodzi o pracę pompowni suchej, jest nam znana, możemy do takiego tematu usiąść z naszym działem technicznym czy działem R&D, ale no mówię, polecamy dzisiaj stosowanie w doborach przepompowni i tłoczni. Czy rurociągi ze stali rdzewnej też produkujecie? Jeżeli chodzi o rurociągi, które są elementem pompowni tłoczni, oczywiście jak najbardziej, natomiast samych rurociągów takich stricte, które będą odcinkami tłocznymi kilkunasto czy kilkumetrowymi od pompowni do przykładowo zbiornika twardego, nie. Natomiast jeżeli jest indywidualny temat, że jest pompownia, która ma do studni rozprężnej 3 metry rurociągu tłocznego stalowego z jakichś powodów, tak możemy to wykonać jako całość. Dlaczego korzystamy też przy okazji modernizacji na przykład, no to pompowni, gdzie mamy na przykład w dużych podłużnych komorach poprowadzić część rurociągów na nowo. No Czyli odpowiadając krótko na pytanie, tak.
Czy jeszcze jakieś pytania Państwo macie? Oj, chyba skończyliśmy i tak właśnie tak nam się rozgadaliśmy, że okej, no to właśnie wprowadziliśmy taki tryb, żebyśmy sobie zadawali pytania tutaj, bo wiemy potem, że na koniec tych pytań czasami nam brakuje, a tutaj fajnie dziękujemy bardzo za te wszystkie pytania, które padły podczas. Mam nadzieję, że w miarę odpowiedzieliśmy na nie. No i cóż, zapraszamy tutaj Państwa do wypełnienia ankiety. Bardzo dziękujemy za udział, bo wiemy, że dzisiaj tego czasu wszystkim brakuje i polecamy się tutaj do kontaktów Dokładnie tak. z nami, z naszymi przedstawicielami. Dziękujemy bardzo za uwagę. Dziękujemy I poświęcony ślicznie czas. i do widzenia. Do widzenia.